Narito lang, siginhawa't lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Pats ka ng buhay, Santon plus gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ng dami, ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakas. Sa bawat patak ng Santon plus gold, ang tibay ng katawan, buot solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon plus gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon plus gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon plus gold. Santon plus gold. Santon plus gold. Santon plus gold. Ang tibay ng katawan, buot solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon plus gold. Sa bawat pag-inom, Santon plus gold. XFM. Santon Plus Gold. Ako si Naldo, magsasaka ang kabuhayan ko. Pero minsan, di ko mapagtrabaho dahil sa arthritis ko. Lagi kong naririnig ang Santon Plus Gold. Okay daw talaga sa arthritis. E di sinubukan ko rin. Sa araw-araw ko na pag-inom, okay talaga. Nawala na yung arthritis ko. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan. Nabalagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 7:30. Welcome na sa tanan sa mga suki nato nga matag paramati sa palatuntunan Bullseye. It's a Friday, Biyernes sa ato sa nga pagparagad. Today is January 30, 2026. Isa na lang gid kadlaw na bilin kag bugto ng inurangos sang January. In short, sini, 11 na lang kabulan matapos naman ang 2026. Sa ato sa ring pagparagad sa gihapon o po nato sa ring mga katrupa reporters, magadulong kami sa inyo sang
nagapanguna sini nga mga balita kag informasyon, balita na lokal, balita nasyonal, ato ni nga pagadiskusyonan. Magasentro karon ang ato sa nga diskusyon, may kang tanan ini sa impeachment sang duha tanan ka mga impeachable public officials, mga matag-as nga opisyal sang ato sa nga pungsod. Ang kaso iya sang impeachment ni Vice President Sara Duterte, may ara sang appeal at the time before the Supreme Court. After nga ang Supreme Court nagpagwa sang desisyon way back in 2025, nga unconstitutional ang ginhimo nga proceedings sang House of Representatives. Kundi na impeach sa House of Representatives si Vice President Sara Duterte, and then ang articles of impeachment ang gin-forward sa Senado. Pero may ara sang question at the time ang kampo sang Vice Presidente before the Supreme Court. While ginatalakay sa Senado ang impeachment complaint against the Vice President, ang Supreme Court nagpagwa sang iya sining nga desisyon nga naga-declare nga ang proceedings sa House of Representatives unconstitutional. So with that, ay naging talakay further sang Senado ang impeachment complaint against the Vice President. Kundi ang impeachment complaint ilang nga gin-archive. Pamangkot kung gin-archive ang impeachment complaint, buhi pa bala? Di sa pag-intindi, tabuhi pa kay way madesisyonan with finality sang Senado. Ara pagyapon nakabinbin. So gin-appeal ang desisyon sa Supreme Court nga naga-declare unconstitutional ang ginhimo sang House of Reps. And finally, ang Supreme Court unanimously 13-0 ka mga Supreme Court justices ang nag-agree nga ginapanindugan ang ila sa nga previous decision declaring nga unconstitutional ang impeachment complaint against the Vice President. So that closes everything as far as the impeachment complaint again file sa nagligad niya tuig against the Vice President. Pero matapos naman ang 1-year ban sa pagpasaka sa impeachment complaint against the Vice President comes February 6. In short, buksan naman ang ganahan sa kung sinong gusto nga magpasaka sa kaso, impeachment against the Vice President. Pwede na makomodar after February 6. So, hindi malayo nga may mapasaka gyapon kaso against the Vice President. But, if the same sini ang iya sini nga grounds, ina mga biyan makasiling kita nga medyo naganipis ang iya sini nga chances. Bangod kay ang iba nila sini nga mga gin-supplement sini nga mga ebidensya pertaining to alleged abuse sang paggamit sang confidential kag intelligence fund were all liquidated by the office of the Vice President. Ang COA or the Commission on Audit already nag-release sang ila sini nga statement nga nagasiling nga ang mga gina-require nila sini nga mga kulang nga mga papeles kag explanations from the Vice President's office ang na-substantiate. And with that, ladies and gentlemen, all accounted ang ginapangita kag ang ginahaboy nga ginahaboy nga issue against the Vice President nga moning grounds sang impeachment against her. So with that, ladies and gentlemen, madamo sa mga nagkalanlain sini nga mga opinion ang naglinuwa. Isa diri sa mga notable opinion nga nagwa amo ang halin sa Senate President Vicente Soto III. Nga nagsiling, among others, ginkontra niya ang desisyon sa Supreme Court nga nagsiling kung amoning ginhimo sa Supreme Court, the Supreme Court amended the Constitution. Supreme Court mismo ang nag-amend sa Constitution. We do understand nga ang amendment sa Constitution naton may duha ina kapamagi ning People's Initiative. Pagkatapos ang isa dira amo ining through the Constituent Assembly, wherein ang House and the Senate will deliberate on the provisions that they would want to be amended. So, iyang proseso. Ang amendments mag-start kung tani, ara da sa House of Reps kag sa Senado, or if not, mapili kita sa mga con delegates naman agud to mag-deliberate
sa mga party provision sa Constitution that must be amended. Pero this time, no, kay Senate President Vicente Soto III, it's as if nga ang Supreme Court amo yan nag-amend sang konstitusyon. Kay sa pag-intiende sang Senado, sa not the entire Senate, but sa pag-intiende ni Senate President Vicente Soto III, nga basta gani nga mapasa ng articles of impeachment sa Senado, the Senate should dispose. Sina mga abyan. Maghambal kitang i-dispose. Dapat desisyonan sang Senado. Ang Senado amo ang final arbiter sa pag-intiende ni Senate President Vicente Soto III. So wala madesisyonan ini sang Senado because it was archived. Kaya ang Senate amo ang nag-interpret sang desisyon sa Supreme Court nga wala sila sang dapat sini nga talakayon nga impeachment complaint against the Vice President because the Supreme Court decided nga unconstitutional ang ginhimo nga proceedings sang impeachment complaint against the Vice President sa House of Representatives. So with that, ladies and gentlemen, may duha ka mga school of thoughts karon nga nagagilinuwa. Ang isa diri nga of all the things nga ginahimo sang tanan nga branches of government, amo niya ang mga nag-upod sa desisyon sa Supreme Court. Nga ang pinaka may final arbiter as to the interpretation of law must be the Supreme Court. Nobody, as in wala sang grupo, wala sang division sa ato sa nga gobyerno ang makalabaw sa interpretasyon sang kasuguan. Sa mga nag-upod iya sa desisyon sa Supreme Court nagasiling, paano padayunon sang Senado ang proceedings kay it's as if wala sang impeachment complaint nga nag-abot sa ila, kay ang nag-abot sa ila nga articles of impeachment, ang procedure kung aan nakalabot sa ila is unconstitutional, null and void. Diba? And that must be to be implemented with finality. So with that, ladies and gentlemen, ang ginapanindugan niya sa mga gusto iyang talakayon ng impeachment, kiti nabutang sa Constitution that the sole nga arbiter iya sa mga impeachment complaints would be the Senate. They will be sitting as an impeachment judges sa mga senador. They will constitute themselves into an impeachment court. Amo ina iya ang isa ka school of thought nga ginatindugan ni Senate President Vicente Soto III. Sa linyati, wala kami ya makadesisyon. Hambal sa konstitusyon, ang Senado among final arbiter. Tinga sila niya wala namon madesisyonan ini. Ti ang isa naman nagasiling, siya ti hambal ka Supreme Court that is unconstitutional. Ti ang hambal sang isa naman, sila niya ti nabutaman sa konstitusyon niya the final arbiter sa mga impeachment complaints yan must be the Senate. Constituting themselves as an impeachment court and sitting as impeachment judges ang tanan nga mga nagabugos sang Senado. Ti diri mga abyan nagsulod ang isa ka interpretasyon legal nga nagasiling nga sa proceedings sa akto to accommodate or not to accommodate impeachment complaint, hindi pwede kapahilabot ang Supreme Court. Kay ina mga abyan nakadepende sa House of Representatives. Accommodation buta malon sini ang pagtalakay. Wala iya labot na ang Supreme Court kung talakayon nila na kung hindi. Unless otherwise, may interpretation of law nga dapat maklaruhan dalon mo sa Supreme Court kung ano ang procedure. So with this, gintalakay sang House of Reps ang impeachment complaint against the Vice President, and according to them, may mga enough basis and evidence nga i-impeach ang Vice President. That's why ginpasa nila after meeting the requirement of at least 1/3 or more sang mga miyembro sang House ang mag-endorse sang impeachment complaint against the Vice President. So masubra 1/3, mga 2/3 sobra pa gani sang mga congressmen ang nag-endorse. Dumduman nyo to masubra 200 ang nag-endorse sang impeachment complaint. So automatic mangin articles of impeachment in it to be forwarded to the Senate for the Senate's consideration. So, ang isa diri kagin question is the process.
nagsunod bala sa proseso according to law, according to the Constitution, and according to the processes sang House of Representatives. So ang question dari number 1 is this. Nakagi bala sa insakto nga proseso. Anong proseso? Pag-abot sa Secretary General's Office ang House of Reps, dapat within 10 days i-refer ini sa Speaker of the House. Sa opisina sa Speaker. Ina mga biyan, way matabo. Kay ginpabilin anay sa SecGen's office kag may ginakomodar pagid nga iban nga mga impeachment complaints and were forwarded to the office of the Speaker of the House at the time, Speaker Ferdinand Martin Romualdez. That's the number 1 question. Ang number 2, nasunod ba lang proseso nga after nga ma-refer sa Speaker of the House office, dapat nga ipa-agenda dayon ini. So na-agenda. Pag-agenda, seeing nga may ara sang enough signatures, more than 1/3 ang nag-endorse, ang ginhimo sang House, ila ini nga gin-forward dayon sa Senate nangin articles of impeachment against the Vice President. So no iya sa Supreme Court nga dapat nag-agi ini sa proseso. Dapat gin-refer ana ini sa Committee on Justice according to the rules of the House. Pagkatapos, seeing may enough signatures nga nag-gather under the requirements sa Constitution, dapat niya i-refer ini sa plenary. There's no more debate but referral. I-refer din sa plenary for plenary's consideration. Upon seeing nga may enough number of signatures to, nga nag-endorse impeachment complaint, amo na ang pagpasa sa Senate sang articles of impeachment. Now, sa ara pa lang mismo sa pag-refer sa plenary parang for consideration sa pag-abot sa Speaker of the House, dapat suno sa Supreme Court nga may gindihon sini nga rules of impeachment ang House of Reps, wherein suno sa Supreme Court dapat sila nag-ubra sang rules of impeachment. So wala sila sang rules of impeachment ginubra at the time, bangod kay ginsunod lang nilang proseso nga pagkakita sa plenary nga more than 1/3 ang nag-endorse, gin-forward nila dayon sa House of Reps or sa Senate ang articles of impeachment. Dira nagkatalo nga suno iya sa Supreme Court nangin unconstitutional because wala magsunod sa proseso nga dapat gin-refer dayon ang impeachment complaint from the SecGen's office to the Speaker of the House, and from the Speaker of the House to the plenary, ubra sila sang impeachment rules. Pero wala sila mag-ubra. And then, it must be referred first sa Committee on Justice. Pero wala ini matabo. Bangod kay gindiretso nila sa Senado. So, according to the Supreme Court in a unanimous decision, ngang impeachment complaint is unconstitutional and void ab initio. So with that, patay na ang impeachment complaint against the Vice President. Pero matapos ini ang 1-year ban sa pagpasaka sa impeachment complaint against the Vice President comes February 6. After February 6, that's another story. May ari dering patag ang Supreme Court. After nga ila gin-dispose ang tanan sini nga mga appeals, ang tanan sini nga mga petitions before the Supreme Court, may kang tanan sini mga biyan before they were able to come up sa isa ka decision unanimously nga ginapanindugan ang ila sini nga previous decision declaring the impeachment complaint against the Vice President unconstitutional. Arada ka tropang Alex, ipabati naton mga biyan ang spokesperson sa Supreme Court sa pagbasa sang dispositive portion sang desisyon sang Korte Suprema angot mga biyan sa mga petisyon, appeals, angot sa desisyon nila declaring the impeachment complaint against the Vice President unconstitutional. Afternoon.
By a unanimous vote of all those participating, the Supreme Court en banc denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives, which sought to reverse the Court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice President Sara Z. Duterte unconstitutional. It affirmed that the fourth impeachment complaint transmitted to the Senate on February 5, 2025 was already barred by Article 11, Section 3, Subsection 5 of the Constitution. Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa took no part. Associate Justice Maria Philomena Singh was on leave. The Court clarified the following points. First, the first three impeachment complaints filed in accordance with the first mode of initiating an impeachment, that is, Article 11, Section 3, Subsection 2, were not placed in the order of business within the required 10 session days. Session days as used in Article 11, Section 3, Subsection 2, or for purposes of the first mode of initiating an impeachment complaint, does not mean legislative session days. A session day for purposes of Article 11 in the Constitution was given its plain and ordinary sense, which the Court interprets to mean a calendar day in which the House of Representatives holds a plenary session. Second, the Court reiterated Gutierrez versus House of Representatives. However, it further elaborated that an impeachment complaint filed in accordance with the first mode of impeachment, which is Article 11, Section 3, Subsection 2, is deemed initiated for purposes of the one-year bar in Article 11, Section 3, Subsection 5, when Okay. Dahil lang kayo nag-untat, no? Ang explanations pertaining to this. So, isa dari sa mga explanations given, amo ini ang one-year rule ban. Diba may apat tanan ka mga articles of impeachment niya file. So, upon receipt of that articles or impeachment complaint against the Vice President, kay ti lain-lain nga mga petsato ginpadala. Upon receipt, dapat kuntani na ina mga abyan, wala na sa succeeding impeachment complaints nga mabaton. Ang pinakauna na lang ang batunon. So with that, yung pagbato nila sa masunod, kag ang gin-entertain nila, not the first impeachment complaint, but the last impeachment complaint filed, so ina mga abyan naglapas ang one-year rule ban. Suno mga abyan sa Supreme Court. Tikumo kay naglapas sa one-year rule ban, it was declared as unconstitutional. Kay nabutang ina sa Constitution nga only one impeachment complaint can be filed within a period of a year. Sa kada tuig, isa lang ka impeachment complaint ang pwede mapasaka sa any impeachable public official. So naglapas sa one-year rule ban. Dira pa lang sa filing kag accommodation. Sa filing, may ara nag-file, if we're not mistaken, December 9 or 10, and then followed by after a week, and then the last was sometimes ang January of 2025. So with that, ladies and gentlemen, ang pinakaunang impeachment complaint, wala ato iyagin consider. Kabahin ato sanggin archive. The first three impeachment complaints were archived. And the last impeachment complaint amo tong gin-accommodate on a later date, 2025. So with that, ang pag-interpretarya sa Supreme Court nga upon receipt of that impeachment complaint sa 𝐂𝐔𝐋 office, it was already filed ang impeachment complaint and there will be no more impeachment complaint nga i-accommodate kay may na-receive na sila nga impeachment complaint. Pero ang ginakomodar is not the first impeachment complaint filed, but the last impeachment complaint, the fourth impeachment complaint on a later date. Therefore, suno sa Supreme Court, that is unconstitutional kay naglapas sa one-year rule ban. Kay dapat ang gin-receive is ang una, amo to ang gin-consider nga impeachment complaint. So that's it, ladies and gentlemen, ang pinaka-explanation pertaining to this. Ti ang reaksyon iya ni Senate President Vicente Soto III.
sa ngay ariyay. The Constitution had just been amended unconstitutionally through Supreme Court overreach. Buta malon, nagsobra ang Supreme Court sang interpretasyon. It will take decades of retirements to correct this misinterpretation. When the law is clear, there is nothing to interpret. As any, first, the law student knows. Ambal ni Senate President Soto, impeachment is now an impossible dream. So with this, ladies and gentlemen, isa ini sa mga mainit karon nga ginahambalan. Pero dedo na ya ang impeachment against the Vice President as of now. Ara, katropang Alex, ipabati ta sa inyo ang complete sining statement coming from the Supreme Court. Good afternoon. By a unanimous vote of all those participating, the Supreme Court en banc denied with finality the motion for reconsideration filed by the House of Representatives, which sought to reverse the Court's July 25, 2025 decision that declared the articles of impeachment against Vice President Sara Z. Duterte unconstitutional. It affirmed that the fourth impeachment complaint transmitted to the Senate on February 5, 2025 was already barred by Article 11, Section 3, Subsection 5 of the Constitution. Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa took no part. Associate Justice Maria Philomena Singh was on leave. The Court clarified the following points. First, the first three impeachment complaints filed in accordance with the first mode of initiating an impeachment, that is, Article 11, Section 3, Subsection 2, were not placed in the order of business within the required 10 session days. Session days as used in Article 11, Section 3, Subsection 2, or for purposes of the first mode of initiating an impeachment complaint, does not mean legislative session days. A session day for purposes of Article 11 in the Constitution was given its plain and ordinary sense, which the Court interprets to mean a calendar day in which the House of Representatives holds a plenary session. Second, the Court reiterated Gutierrez versus House of Representatives. However, it further elaborated that an impeachment complaint filed in accordance with the first mode of impeachment, which is Article 11, Section 3, Subsection 2, is deemed initiated for purposes of the one-year bar in Article 11, Section 3, Subsection 5, 1. A. A properly verified and endorsed impeachment complaint is referred to the Committee on Justice. B. A properly verified and endorsed impeachment complaint is not placed in the order of business of the House within 10 session days, or referred to the Committee on Justice after it has been put in the order of business within 3 session days, as required by Article 11, Section 3, Subsection 2 of the Constitution. Or C. No articles of impeachment are transmitted to the Senate before the House adjourns sine die. This means that the initiation of an impeachment complaint must occur during the term of Congress. Third, the Court affirmed the power of the House of Representatives to promulgate its own rules on impeachment. However, it clarified that Section 2 of the House Rules, as it is currently worded, requires the referral to the Committee on Justice, even when it is filed through the second mode. The second mode is provided in Article 11, Section 3, Subsection 4 of the Constitution, where the endorsement of at least one-third of the members of the House of Representatives would be sufficient to transmit the articles of impeachment. In view of the current wording of Section 2 of the Rules on Impeachment, as drafted and promulgated by the House in its 19th and 20th Congress, the House may, optionally, upon its own prerogative, refer an impeachment complaint already endorsed by at least one-third of all its members to the Committee on Justice, but only for the following purposes. Number 1, to ensure that the endorsement of the members of the House is verified. Number 2, to confirm that the evidence supporting the grounds in the complaint exists, and that every member of the House has been given a copy of the complaint, as well as the evidences supporting it. And 3,
to respect the committee's prerogative to consolidate different formulations of the complaint, if any, so that only one complaint is endorsed to the plenary for transmittal to the Senate. The court observed that there is a fundamental difference between the first and second modes of initiating impeachment complaints. Thus, it said, and I quote, Article 11, Section 3, subsections 2 and 3 cover the first mode of initiating an impeachment complaint. Article 11, Section 3, subsection 4 covers the second mode of initiating an impeachment complaint. In the first mode, impeachment is initiated through the regular and deliberative process in the House of Representatives. A verified complaint may be filed either by a member of the House or by a private citizen with the endorsement of a member. Upon filing, the complaint is referred to the House Committee on Justice, which evaluates its sufficiency in form and substance and conducts the appropriate hearings. Only after favorable committee action does the impeachment process proceed further. This mode, therefore, emphasizes institutional screening and committee review. By contrast, subsection 4 introduces an alternative and a more direct mechanism for initiating impeachment. Under this provision, a verified complaint or resolution of impeachment signed by at least 1/3 of all the members of the House of Representatives immediately initiates impeachment proceedings. These provisions reflect a deliberate constitutional design. Subsections 2 and 3 provide a structured and committee-directed approach, while subsection 4 allows a streamlined initiation when a sufficient level of consensus already exists. Fourth, the court affirmed that due process of law applies to the impeachment process. It stated, and I quote, "The phrase right to life, liberty, or property should not be read with undue literalism. It must be accorded reasonable flexibility to achieve its intent of protecting inherent and inalienable rights that could not have been exhaustively articulated at the time of its framing. The Due Process Clause embodies a fundamental constitutional commitment to reasonableness, fairness, and non-arbitrariness. It envisions that we cannot have a true democratic and republican or representative state that is arbitrary and unfair. However, due process as it applies to the impeachment process is sui generis or in a class of its own. Full-blown trial happens at the Senate. At least for the second mode of initiating an impeachment complaint, it only requires 1. The grounds invoked in the complaint or resolution are those contained in Article 11, Section 2 of the Constitution. Number 2, the procedure is governed by the rules of impeachment promulgated by the House prior to any filing of any impeachment complaint. 3, as already provided by the current House rules of impeachment, all endorsing members should have been given a copy of the complaint and all its supporting evidence. The court also noted that the transmittal of the articles of impeachment should be done in a plenary session of the House, providing all the members of the House with full copies of the complaint and its accompanying evidence mentioned in Rule 4, Section 13 of the House Rules of Impeachment. Transmittal to the Senate, however, requires only a vote of 1/3 of its members for the first mode of initiating a complaint, or proof of the endorsement of a complaint by 1/3 of its members for the second mode. Fifth, the operative fact doctrine cannot be invoked by the party directly responsible in the commission of an unconstitutional act. Thus, it does not apply in this case. Finally, the court noted all the motions for intervention and pleadings filed by individuals who were not parties to the case. This resolution is immediately executory upon digital service on all parties in accordance with AM number 25-05-16-SC or the guidelines of the transition to electronic filing in the Supreme Court. No further pleadings will be allowed. The resolution and the motion for reconsideration and the separate opinions are being uploaded and served in the parties. Thank you very much. There you are, ang desisyon sang Supreme Court. That's final and executory. But tambalon sini no more pleadings ang
ang i-entertain sang Supreme Court pertaining to this, closed na ang impeachment complaint against the Vice President. So with this, ano bala ang dako sini nga flaws nga nakitaan sang Supreme Court? Number one, the one-year ban rule. Di lang the first 3 impeachment were filed December of 2024. The fourth impeachment complaint was filed February 5, 2025. So ang gin-entertain sang House was the fourth impeachment complaint filed February 5 of 2025. Nga gin-dispose nila ini February 6 of 2025. So with that, ladies and gentlemen, hambal sa Supreme Court, ginlapas nilang one-year ban rule kay nga atong nauna nga mga impeachment complaints dapat amoto ang pinakauna ang gin-accommodate, hindi ang ikaapat nga impeachment complaint. That is unconstitutional kaysa constitution na butang ang one-year ban rule. So that's reason number 1 or basis number 1. Ang basis number 2 nga ang tanan nga mga miyembro sang House dapat were provided copies of the impeachment complaint including ang iya sini nga mga attachments nga mga ebidensya. It was not followed. Wala ini masunod. Bangod kay may iban nga mga kongresista nga nagreklamo, they were not given copies of the impeachment complaint against the Vice President with attachments sa mga ebidensya. And that's number 2. Ang pamangkot sini natabo bala yes. Kay may mga kongresista nga wala kabaton sang kopya. According to the interpretation of the Supreme Court, nga dapat ang tanan nga miyembro sang House of Representatives ginhatagan sang kopya including ang tanan nga attachments nga mga ebidensya sang impeachment complaint. Wala ini maabyan masunod. So that's unconstitutional. Number 3, nga ang House Rules on Impeachment. May rules of impeachment ang House of Representatives. Nagasiling nga ang impeachment complaint must be referred to the Committee on Justice. It should pass to the Committee on Justice. So regardless kung ini mode 1 or mode 2, ano ang mode of impeachment number 1? Amo ini nga ang impeachment complaint endorsed by any member of the House be referred to the plenary, kag kon maka i-referred sa plenary kag i-refer sa Committee on Justice for the determination of form and substance. And then, ibalik sa plenary kung makakuha sang 1/3 nga endorsement sang tanan nga miyembro sang House, ina mangin articles of impeachment, pero kung hindi makalabot sa 1/3 ang ma-endorse, ina mga biyan makonsider nga dismissed. Now, that's mode number 1. Mode number 2, nga kung ang impeachment complaint endorsed sang more than 1/3 or at least 1/3 or more of all members, ang impeachment complaint will automatically be considered as an article of impeachment but must be forwarded to the Senate for the Senate's consideration. Pero sunod sa Supreme Court, under House rules, sa pagsulundan sang House, nagasiling ang impeachment complaint should go to the process. Pag-abot sa 𝐂𝐔𝐋𝐋's office, be referred to the Speaker of the House office, to be referred to the plenary, to be referred to the Committee on Justice, and back to the plenary. Amo ina ang proseso, pero wala masunod. Kaya nga, pagtalakay nila, gintalakay lang sa plenary, it was not referred to the House Committee on Justice. Pamangkot, tinga more than 1/3 man na nag-endorse, nga akin hanglan pa ipaagi sa House Committee on Justice. Kay suno iya sa Supreme Court, nabutang ina sa rules of impeachment sa House. Ngang impeachment complaint must pass through the process, agi sa plenary, refer sa Committee on Justice for determination of form and substance, and ibalik sa plenary, and i-forward sa Senado. Wala ina matabo kang ginhimo pagbaton sang impeachment complaint gintalakay sa plenary, and the plenary upon endorsement of more than 200, and that's more than even 2/3 of all members sang House of Reps, nag-endorse
So gindiretso nila iya sa Senado without passing through the Committee on Justice for the determination of form and substance. So unconstitutional. So dira mga abyan, naglibot-libot ang argument sang Supreme Court with all of this basis. Ti strike 1 palangadaan sa 1-year ban rule sa interpretation sang Supreme Court. Kay nga ang fourth impeachment complaint referred to the plenary sang February 5 of 2025 nga amo tong ilang agin entertain. Hindi ang pinakaunang impeachment complaint nga gin-file before the 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐿's office. Ila ato yang agin archive. So gin-consider nga ang pagbaton sang 𝐁𝐔𝐋𝐿's office sang articles of impeachment or sang impeachment complaint sang December of 2024 amo ato ang valid kuntani nga impeachment complaint against the Vice President. But wala ato gintalupangod sang House kundi ang gin-file sang February 5 of 2025 amo ang ila sini nga gin-entertain. Kag wala magagi sa proseso kay dapat wala dayon to gin-forward sa Senado. Ginpaagi anay to determine the form and substance sa House Committee on Justice. Pero it never happened. Wala ina matabo. Ti gawangal ang iban subong. Senado sila niya nga more than 1/3 sila nag-endorse. Pero amo nang nabutang sa rules of impeachment sang House. Ila mismo rules na gasiling nga ang impeachment complaint must be referred after sa ma-refer sa plenary nga may impeachment complaint. Hatagan kopya ang tanan nga miyembro sang impeachment complaint including all the attachment nga mga evidence and then i-refer sa Committee on Justice for determination of form and substance kag ibalik sa plenary. Wala na debate after the determination nga naka-meet ini sang form and substance sa House Committee on Justice. Mahambal nga upon evaluation, the impeachment complaint is mahambal naton naka-meet sang requirements as to the form and substance. So i-refer sa plenary and the plenary after the report of the Committee on Justice nga it was able to meet the form and substance requirement. And upon seeing nga more than 1/3 ang nag-endorse, hindi na nila na pagdebatihan but to be forwarded to the Senate. Wala ina matabo. Nagpugok lang sila sa plenary, wala nila gin-refer sa Committee on Justice, gindiretso nila iya sa Senado. Therefore, suno sa Supreme Court that is unconstitutional based mismo sa rules promulgated by the House of Representatives. So patay na, paktay kang bata ka as far as the impeachment complaint is concerned. There will be debates pertaining to this as to the interpretation of law. Why man kita nagasiling wala sang clearance to commit sang error ang Supreme Court. Ang pamangkot sini is the determination of legality and constitutionality of the process sa kay sino nakarelay. Is the Supreme Court has the sole power to interpret legality and constitutionality of our acts with finality. Supreme Court is the highest interpreter sa aton sa mga kasuguan and that includes our Constitution. Sa debate, amo ni nga way untat, tinabutang man sa Constitution nga ang Senado among final arbiter sang mga impeachment complaints nga nagalalabot, tinga nga ginhambalan niya sa Supreme Court nga unconstitutional na. Actually, pwede mapadayon sa Senado. But the act of the Senate is still questionable. Legally and constitutionally. Pwede ma-question. Kay, ang gin-question, it's not the filing of the impeachment complaint. Hindi ang pagpasaka sang impeachment complaint, but the process according to law. Anong proseso? Ti mismo ang House of Reps nagpagwa sang impeachment rules. Ang ila impeachment rules nagasiling nga ang impeachment complaint must pass through sa amo nga proseso. The determination of the form of and substance must be with the Committee on Justice. Ti wala makaagi dira sa Committee on Justice
ang gin-forward nila sa Senado nga impeachment complaint. Wala makagi sa determination of form and substance sa Committee on Justice. Ti sala sa Supreme Court kay nabutang sa rules sang House nga amo ina ang proseso nila sa House. It should pass through the determination of form and substance. Sa diin ina nagakinabo ang determination of form and substance ara sa Committee on Justice. It never happened. So no iya sa Supreme Court. That's why in this situation right now, may mga non-lawyers nga mailaman niya ko galingon ng interpretation. Kaya ti dako man tuod ang ginahawidan subong sa mga nagakontra sa desisyon sa Supreme Court. Sila niya ara katag nga ang Senado has the sole power to dispose sa mga impeachment complaints nga ini. In short, sila ang may sole power sa pag-determine kung guilty or not guilty ang tao nga ginaakusar, ang tao nga ginapa-impeach. They have the sole power. Ti hambal sa Supreme Court, wala Manila ina ginakuha nga puder. Only that ang process must be according to law and according to our Constitution. Sino ang pwede maghatag sang pinal nga desisyon nga dapat or ang isa ka ginhimo sang House or katulad sini is in accordance with the law and the Constitution. Sino ang pwede mag-interpretar sina? It's not the House, it's not the Senate, but it's the Supreme Court. Hambal sa Supreme Court, wala nyo ginsunod ang proseso House. And that's all. Wala nyo ginsunod, so that's unconstitutional. Tinakalabot sa Senado. So we should dispose this. Na-dispose bala sa Senado. Ang desisyon sa Senado, i-archive. And this is one of its first. Nga gin-archive ang complaint or articles of impeachment against unimpeachable officials just like the Vice President. So makonsider naton nga disposal because they have the sole power to dispose sa may impeachment complaint. That's the decision of the Senate. Now, pamangkot sini, pwede ma-question ini kay gin-archive. Kay dapat sila ma-determine kung bala guilty or not guilty. Wala sila makalabot sa punto nga desisyonan guilty or not guilty. Kaya ang rason sa mayoriya at the time, 15 ka man senador, nga nag-agree sa desisyon sa Supreme Court, paano kita maghambal nga guilty ang ginakusar o kung not guilty, kay it's as if wala kita sang impeachment complaint nga nabaton or articles of impeachment, kay wala ina nagsunod sa proseso. Unconstitutional ina. We cannot act on things nga wala sa aton poder legally, constitutionally. Kaya nga, makaakto lang sila kung tani nga mag-dispose, guilty or not guilty, ang ginapa-impeach nga impeachable public official kung ang articles of impeachment valid. Maghambal kita nga valid, nagsunod sa proseso, pero hambal sang Supreme Court, hindi valid, hindi legal, hindi constitutional. Kay may mga ginapa siya nga mga rules and laws, provision of the Constitution, and mismo internal rules and rules of impeachment sang House of Representatives. Tiyang pamangkot pagid, amo nang ginatindugan iya sa mga pro-impeachment Selling niya, we have the sole power to dispose impeachment complaints against any impeachable public officials. Ginkuha sa ato sa Supreme Court. Tang isa naman ka grupo nagapanindugan nga nagasuporta sa desisyon sa Supreme Court, siya na selling niya nga paano tanang desisyonan ang isa ka bagay nga wala sa aton wala sa aton kay nga mabaton kita sang complaint nga wala nag-agi sa proseso. So hambal sang Supreme Court, kung sundon ta sa layman's term, paghambal niya nga, that is unconstitutional, but hambalon sini, bali wala na. Kaya nga, hindi mo dapat ina pagtagaan atensyon kay ina wala nagsunod sa proseso. Being the final arbiter, ang Senado sa mga impeachment complaints katulad sini or articles of impeachment, mahambal nga ti amon ina poder kung bala guilty or not guilty. You will be there to conduct hearing para i-determine ang complaint kung bala enough to para makakamag pa mo sa decision, guilty or not guilty,
ang impeachable public official. Pero paano ninyo ina-desisyonan kay wala kamo sang impeachment complaint or articles of impeachment nga nabaton, bisan pa physically may nabaton kamo kay hambal sa Supreme Court, inaiyaan constitutional. Hindi pwede makonsider ang isa ka bagay which is unconstitutional. Sino ang may poder to determine nga inaiya legal nag-agi sa proseso kag unconstitutional? It's not the Senate, it's not the House, again, is the Supreme Court. Amo niya ang ginatindugan sang Supreme Court. Right now, with the statement given by the Senate President, it goes against the decision of the Supreme Court. Ang pamangkot sini mga abyan, sino ang patihan sang tao? Public opinion, sinong patihan sang tao? Tikon aton diri nga tanawon the credibility bala sang mga nagpagwa sang statement kag desisyon. Ang Supreme Court unanimous ang ila sa nga desisyon 13-0. 13-0. Buta malo sin unanimous. Saan sino ini sila? Ini sila mga abogado ang nagpractice for so long sang abogasya sa pag-interpretar sang legalidad kag constitutionality sang mga ginahimo nga mga aksyon. Sila ang nag-interpret sa ato sini nga kasuguan. They are bound to do that, yes, according to their responsibilities and duties. Nga silang final arbiter as to the constitutionality and legality sang mga ginahimo ta. Ginahimo sang isa ka grupo, ginahimo sang kongreso, ginahimo sang presidente, sang vice-presidente, and all and everybody. Sila ang final arbiter kung kalabot sila sining atensyon. Sana sino ini sila? Madudahan tabalang ila sining kredibilidad, ang ila nga kapasidad. Ti mga abogado ini sila Bota malo sa nagintun-an nila ina. They are Chief Justice Alexander Hismundo, Senior Associate Justice Marvic Leonen, amuning ponente. Maghambal kita nga ponente, amo ini siya ang nagsulat sang desisyon sang bilog nga Supreme Court. Siya ang nagsulat kaya may designated ponente ina ang kada desisyonan sang Supreme Court. May ara sang pabor kag may ara hindi pabor. Kag ila ina nga i-reconcile dumaagi bala sa plenary sa aton pamagis by cam for reconciliation. Ti may pro, may con nga desisyon. Ti pili sila da kung sino sa pagtanaw nila ang mas may legal nga balasihan sa ila sining argumento. Suponente si Senior Associate Justice Marvic Leonen. Mambal nga pro Duterte ni? No. He is an appointee of former President Benigno Noynoy Aquino. Si Marvic Leonen ang appointee ini siya ni former President Noynoy. Now, Associate Justice Benjamin Caguioa, Associate Justice Ramon Paul Hernando, Associate Justice Ami Lazara Javier, Associate Justice Henry Jean Enting, Associate Justice Rodel Salameda, Associate Justice Samuel Gerlan, Associate Justice Ricardo Rosario, Associate Justice Joseph Lopez, Associate Justice Japar Di Mapuro, Associate Justice Jose Maidas Marquez, Associate Justice Antonio Co. Jr., Associate Justice Maria Filamera Singh on leave, kag Associate Justice Raul Villanueva. Unanimous. Di ba may isa direct Associate Justice or two appointee ni BBM? So with this, ladies and gentlemen, wala abisang tawag nato sini dissenting opinion or may grupo, minoriya, nga naghambal nga sala ang interpretasyon iya ni Senior Associate Justice Marvic Leonen. Amo ni masami ang ginasite nila nga may ara sang ginatawag sini nga dissenting
opinion. Wala. Unanimous. Maghambal kang unanimous. Nagkonforme sila tanan. So, can you question the credibility and the capability? Daw mabudlay guro i-question ini because after all, they are all lawyers. Hindi ka mangin justice sang Supreme Court if you're not a lawyer. Ginton nila ini. Ha? Capacity and credibility, ma-question naton, kapasidad nila. Budlay guro questionon ini. Kaya nga, madugay ini sila nga nag-practice sang law. Ha? Before sila nangin Supreme Court justices, nakagi ini sila iban private practice. Ang iba nagsulod man sa gobyerno. Ha? Sa pagpractice sa ila sila nga profession, being a lawyer. So, kapasidad sa ila integridad, mabudlay na ito ni question. Who are the people who question this? Ang pamangkot sini, have you studied law? Nakatuon ikaw sang kasuguan. Ha? Katropang Alex. If the Senate President, Vicente Soto III, ang magsiling nga sala ang interpretasyon sa Supreme Court, ang pamangkot sini, sino siya? He is a non-lawyer, hindi siya abogado. Number 2, may political motivation siya. Kaya nga, politiko siya, hindi sa iya abogado number 1. Number 2, politiko siya. Kag may ara pa sa mga akusasyon, ngati sa mga hearing-hearing gani sa Senado, do may ginaampinan siya, may ginatabun-tabunan siya, kag ang grupo niya. So that's why nga, sa kredibilidad, sa ginapagwa nga opinion, desisyon niya sa Supreme Court versus other opinion of non-lawyers, kung sa simple nga tao kag interpretasyon, diri kita sa desisyon sa Supreme Court. Especially nga ang desisyon is unanimous. Wala sang may naglisa. Tanan sila nag-agree sa amuna nga sahi sang desisyon. Amo nang mabudlay if it is unanimous. Pero kung ang buto, abi 13 sila, nagbuto, abi 6-7, anom ang nagkontra, 7 ang nagpabor sa desisyon, makasiling ikaw nga maybe base kung may na-influensyahan. Pero unanimous tanan sila Ang alam bala, non taton bala, kung nagminango, ang isa nagminango sila tanan. They are all lawyers. Mga abogado ni sila, kag may kredibilidad, kag integridad, kay grabe man ang screening before ikaw ma-appoint sa Supreme Court. Hindi lang basta-basta ang abogado ka lang. Debla? Hindi lang basta-basta ang abogado ka lang. Dapat nakapractice ikaw sa madugay, and even as to the requirements, as to the imo sini nga credentials. Dahil pamangkot sini, credentials sila, abogado. Madugay sila practice sa pagka-abogado, interpretation of law. Provisions of our Constitution. Sino ang nag-oppose dari sa pihak? Non-lawyer Senate President happens to be a politician. Senator Vicente Soto III, the Senate President. In this case, ladies and gentlemen, tama ka tag kundiin kita dapat magpati abi as far as the interpretation of law is concerned. Sa amo ni nga bagay. Number 2, kung hindi naton pag-irespetuhon ang desisyon sa Supreme Court, sino dapat ang mag-interpret sa aton sa nga mga kasuguan if there's question sa aton sa provision of law, including provisions of our Constitution, kung may ara sang mga incidents, may ara sa mga circumstances nga nagakinanglan interpretahon ang aton sa nga kasuguan. Diin kita makadto. Pa-interpretar naton sa Senado, pa-interpretar naton sa House, or ipa-interpretar naton sa Supreme Court. Kung hindi naton paghatagan due respect ang desisyon sang Korte Suprema. Ikaduha na nila ini nga desisyon nga ginpagwa. The first decision, unanimous man, of the same nature. Unconstitutional ang impeachment complaint. The second decision nila subong, which is already final, wala na sang pleadings nga batunon, butamalo sini, close na ang libro sang impeachment or sang kaso, unanimous sa gihapon ang ila sini nga desisyon. So daw ay ikaw sang ligwa nga pag magpangduha-duha, bangod kay unanimous ang desisyon.
sang aton sa nga mga hudikatura or sang aton sa nga mga justices of the Supreme Court. It's already 8:25 in the morning sa ato sa nga pagparagad. Ay, kanami ini-discuss kon may kape ikaw nga Santon Gold Coffee Mix mo, kape na nga may collagen kag glutathione nagapanami sa ato sa nga skin, naga-detox sa ato sa nga lawas para nga mapagwama toxin that causes infections. Ang Santon Gold Coffee Mix mabakal sa mga butika, mabakal man sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa 𝐲𝐢𝐭𝐡 Building, Yulo Street, atubang na sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon ha. Good morning gid kay Rhea Lial, kay Glenn Amoroso. Good morning gid. And also good morning kay Ma'am Idna Puray, kay Kap Idgaruga sa Canada. Kap, kamusta na da? Lamig gihapon das Canada. Good morning gida kay Kap Idgaruga. Kay Apple di Aptaba Taasan, good morning. Sa kay Grace Ledesma kag Angeles Taasan, Ledesma Tubungan, good morning. Sa kay Mocor and Three Wheels Company, kay William Tan, kay Bing Lotero Tan, kay John William Tan, good morning. And also sa kay Virginia Pareño, Marivic Pareño Taasan, kag Nonoy Pareño sa San Pedro Molo, good morning. And also sa Taasan kag Hilado family sa Ungka Haro, good morning. Halin kay Apple di Aptaba Taasan. Sa kay William Dakinan, good morning gid. Sa kay Ma'am Hermite, hambal ni Kap Idgarugay. Hello mga katropa sa XFM. Good morning gid Kap. Daway nagaan na si Kap magpulis sa Pilipinas. Sa kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning and thank you for listening. Kay Migota Dennis Huyaban. Dennis, good morning. Sa kay Jeremiah Hilbulinga. Sir, good morning. Regards lang na kay Ma'am Tin. And sa kay Sherwin Marco Wee, good morning. Sila nga basura lang liwat. Damo nang guwan niya. Basura nga ginbitin nga kuno hindi basura hambal sa Supreme Court basura gina. Sa kay Tristan Wayat Gulay, nga mayong aga katropan Josil. Kay Faith Yap, good morning gid Faith ha. Sa kay 𝐕𝐄𝐡 siya good morning katropan Josil. Pamasol kita kon kay isa sa mga kapulisan diri sa amon sa tubungan sa barangay chismis ang mga tao parehosang nagapamatay kang pangabuhi sa iban, ginaintrahan sa iban nga opisyal sang barangay kag isugid sa banwa kag himuon ka pa nga karadlawan. Ano kuno na sir, nagapadugang kang problem kung pamilya tani hindi dapat pagintrahan para wala sang ginamos barangay daw personal na iya. Way ko kay balugid sang kose na kung ano gid ha sa kay 𝐕𝐄𝐡 kung ano ina nga kaso. But if ina naga-disturb sang peace and order situation sa barangay, may nadisturbo ikaw nga panimalay or balay, iban nga tao, ang barangay official sina pwede makaakto. Kung may nagareklamo na. Sa kay Agustus Labios, good morning and thank you for listening diri sa XFM. It's already 8:29 sa ato sa nga pagparagad. Ginadulong sa inyo sang ready na kamo da. Download and play basi makapaldo sa Windsor. Maghampang kamo da ano nyo lang. Download nyo lang ang Windsor. Play and win sa windsor.ph. Sa kay Mr. Perfecto Franco Jr., good morning gid. Hambal ni Ma'am Hermite niya, greet lang ko sa family Takaisan sang barangay Igtambo, San Miguel. Good morning gida sa pamilya Takaisan sa barangay Igtambo, San Miguel. Halin sa kay Ma'am Hermite. Mabalik kita sa dugang sining nga mga balita kag informasyon sa ato sining nga pagparagad. Basi kung gusto ninyo mga pe, mambalteng bata, dayaway kuya gatas, pwede ka pangapi, pwede gid. Bastang kape mo Santon Plus Coffee Mix, kaway na caffeine, way niya sang coffee beans. Ang unod dyan ni is moringa, soya powder, kag ang mangosteen powder. Ini makabulig pa sa kabataan to activate brain functions kaya nga may ara sang lecithin kag isoflavone. Sa mga kababayan mabuligan ang gudto makalikaw sa mga hormonal imbalance symptoms katulad bara sa mga nagamenopausal kag sa mga kalalakian para hindi maghubag ang prostate. Amo ning ginatawag ang Santon Plus Coffee Mix nga kape na bulong pa. Sa mga diabetic, pwede ka mo iya sa Premium D3. Sa mga non-diabetic, pwede man. Kaya nga sila nga sweetener stevia, makabulig pa ini for good digestion kaya may vitamin D3. Makabulig pa niya sa mga hindi makapainit kaya may vitamin D para magpago nato sila nga tulan, hindi kita magka-osteoporosis. Premium D3 Coffee Mix.
Ina mabakal sa mga suki ninyo sa inyong mabutika kag pharmacy diri sa syudad sa Iloilo, mabakal ina sa Yes to Health Wellness Center sa clinic sa Yes to Health Wellness Center sa Ayang Building sa Yulo Street atubang sa Midtown Hotel. Libre diri ang konsultasyon. Ara diri ang ato sa nga consultant si Dr. Impinado with the assistance of Ma'am Gina and Ma'am Isen. Oras alas 8:31. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Welcome sa programang The Secret of Health. Ito po ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Maghahatid po muli ng mga kaalaman at sikreto kung papaano mapapangalagaan na malusog ang ating katawan. Atin po munang pakinggan ang mga iilang sikreto sa ating mga kababayan kung paano nila napapanatili ang malusog na katawan. Sample Plus Gold. Ako si Arthur. Hilig ako sa mga matatabang pagkain sa benta ng bisyo. Kaya siningil ako ng katawan ko. Ayun, high blood na pala ako. Kaya nang nirekomenda sa akin ng Santon Plus Gold, sinubukan ko at inaraw-araw ko siyang inumin. Simula noon, maganang pakiramdam ko. Okay ang paghinga ko at di na sumasakit batok. Sample Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Ang sikreto ni Sir ay araw-araw umiinom ng Santon Plus Gold. Sa pag-inom ng Santon Plus Gold, nawala ang mga hindi kanais-nais na sintomas ng pagtaas ng presyo ng dugo. The Secret of Health. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong upang mapanormal ang blood pressure? Ayon sa pag-aaral, ang Santon Plus Gold Herbal Capsule ay nagtataglay ng mga bioactive compound na tumutulong sa normal na pagdaloy ng dugo sa ating katawan. Kabilang na dyan ang bioactive compound na is-allelcysteine. Ang pag-inom ng mga supplement na nagtataglay ng bioactive compound na meron sa Santon Plus Gold ay pinaniniwalaang nakakapigil sa pagkakaroon ng coronary artery disease, isang karamdaman na nag-uugnay sa pagtaas ng presyo ng isang tao. Karagdagan pa sa benepisyong hatid ng bioactive compound na SAC or is-allelcysteine na masusumpungan sa Santon Plus Gold ay ang kakayanan ito na i-regulate ang production ng isang klase ng hormones, ang angiotensin, na responsable naman sa pagpasikip ng mga daluyan ng dugo na nagdudulot ng pagtaas ng presyon ng isang tao. The Secret of Health. Huwag hayaang manatili na mataas ang presyon ng iyong dugo dahil ito ay maaring pagmulan ng malalang komplikasyon. Uminom araw-araw ng Santon Plus Gold Herbal Capsule. Vision Next. Marami na ang natulungan. Mag-iisang buwan na. Masyadong maraming liwanag ang aking nakikita kapag nasa kalsada at kapag nasa traffic. Sabi ni Kuya, sign daw yun ng may astigmatism ako. Kaya sinubukan kong uminom ng Vision X Plus Capsule. Napansin ko, after 3 weeks, ang maganda na ang paningin ko. Nawala na yung mga anino ng liwanag kapag gabi. Aileen nga pala, 27 years old, from... Vision Next. Epektibo. Subukan mo rin. Vision X Plus. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Kabilang sa sakit ng puso at problema sa kidneys, ang hindi nagagamot na mataas na presyo ng dugo ay maaari ding makakaapekto sa iyong paningin at humantong sa sakit sa mata. Ang hypertension ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga daluyan ng dugo sa retina, ang lugar sa likod ng mata kung saan nagpopokus ang mga larawan. Ang sakit sa mata na ito ay kilala bilang hypertensive retinopathy. Ang pinsala ay maaring maging malubha kung ang hypertension ay hindi nagagamot. Upang makaiwas sa hypertensive retinopathy, isabay ang Vision X Plus sa pag-inom ng Santon Plus Gold. Ang Vision X Plus ay may taglay na vitamin E na tumutulong upang ma-neutralize ang oxidation ng mga selula sa mata. Ang Vision X Plus Soft Gel ay mayroon ding beta-carotene na kino-convert ng ating katawan into retinol na nakakapagpatibay ng mga maliliit na daluyan ng dugo sa ating mga mata. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Jan, gusto ko talaga ang Santon Plus Coffee Mix kasi hindi ako nakakaramdam ng palpitations. Di katulad ng dati kong kape, kaya mas hiyang ako sa Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Alam mo ba na ang pag-inom ng healthy na Santon Plus Coffee Mix ay nakakatulong din sa pagpapanormal ng presyon ng dugo? Ayon sa isinagawang isang clinical trial na nilahukan ng mahigit 300 mga partisipante na
nagkakaedad ng 35 anyos hanggang 64 anyos nakitaan ng kapansin-pansin sa pagbaba sa kanilang blood pressure sa loob lamang ng 12 linggo ng pag-take ng mga product na may suya tulad ng Santon Plus Coffee Mix. Ang bioactive compound na isoflavones na matatagpuan sa ating Santon Plus Coffee Mix ay nakakapagpababa ng overall rest sa cardiovascular system sa pamagitan ng pagsasagawa ng mahalagang anti-hypertensive at anti-atherosclerotic effect nito sa katawan. Para alta presyon ay maiwasan at masolusyonan, ugaliing uminom ng Santon Plus Gold araw-araw. Visionix Plus para maiwasan ang komplikasyon na hypertensive retinopathy at siyempre ang napakasarap at napaka-healthy na Santon Plus Coffee Mix. The Secret of Health. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Oy. Hanggang sa sunod nating talakayan sa programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Santon Gold Coffee Mix. Si Stephen, isa ka office manager. Damo na ako na tilawan nga kape, pero lain gidyang sabor sang Santon Gold Coffee Mix. Ang iya nga katamison, ang iya nga kaisog, kag ang iya ka aromatic, manami gid sa akon panlasa. Santon Gold Coffee Mix lang gid ang ma-recommend ko sa inyo. Mataas ini sa antioxidant properties. Sila sang mangustin, moringa, spirulina, garlic, kag may collagen pa kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Mabilis sa mga butika. Kape mo, kape ko rin. Healthy ka at ako. Yan ang Santon Coffee Mix. Ihalo sa isang tasa ng mainit ng tubig, inumin at namnamin ang health benefits na taglay nito. Santon Coffee Mix. Lasang-lasa ang pagiging healthy. Santon Coffee Mix. Sarap! Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang boring ba ng buhay mo ngayon? Baka tipong sumali sa laro. Subukan natin kay liligaya. Kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababagot. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, kang mabago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka magbago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga New Waim lang Cotabato, 29 anyos. Damo ako na batsyag sa akon kalawasan, pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akon kalawasan kag dawala ng akon sakit nga rayuma. Madamo gid nga salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Masaya ang buhay, kaya inuumpisahan ko ang araw na kasama ang Premium D3. Taglay ng isang soft gel capsule ang pinagsama-samang virgin coconut oil, malunggay at vitamin D3. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang gana kay misis, laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis ng pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkulubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Santon Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM,
Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw ng training, hindi gid malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong lansa. Sister Pain para dire-diretso ang training. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Sa mga butika. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM. Libo-libong pa premyo! Tipuna na ang gitpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini ang maghahatag sa inyo sang chance nga magdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang yo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakas sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema, at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo, at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo, alas 8:44. Padayon sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan Bullseye, dumduman nyo ning may tao balang ng tiruhan sa airport, si Roland Lanyuhan, taga Sagay, Camiguin. Karon upod ta ang iya sining utod, we would like to know kung anong plano sa pamilya sini Kalakipman. Ang mga background sabi ni Roland kung ano gid ang plastada. May problema ni siya kung natabo to nga may dala siyang kutsilyo. Sa linya right now, we have Romel, utod ni Roland. Romel, si katropang Josel Banias sa XFM Iloilo. Good morning po, sir. Okay, dahil lang gid na utod ang ato sining signal, no?
nagabiyahe guro si Roland ay as of the moment. Halin pa dito siya sa may Camiguin. Pero ining si Roland, ang pagpati sa pamilya niya sa paghibalo dito sa pulis sa Sagay sa Camiguin, nagtrabaho sa Cebu as security guard. Nakakadto siya diri sa Iloilo, believed to be ma-apply sa para mangin gwardiya man diri sa syudad. Nagkadto sa grupo ko nun diri syudad, nga mo nang gusto na ito na ibalawan kung diin gid sa nagkadto dari sa syudad sa sino ni mga grupo niya. We don't know kung naka-apply siya or nabaton siya bilang gwardiya. Pero mapauli ni sa kuntani sa Cebu kay dito sa Cebu nagatiner. Kay nakapauli lang sa 2025. Daw July lang siya nakapauli dito for 2 days kay namatyan sila. After that, bumalik siya sa Cebu. Wala na sang ihibalo pa ang pamilya nila, pamilya niya, kay why man siya sang sawa sini sa pagkilala sang pamilya niya dito sa Sagay sa Camiguin. So diri siya sa Cebu iya nagtener. So kung paano siya nakakadto diri sa syudad si Iloilo, for example, may dala sang kutsilyo. At the time, most likely kung nag-agi sa airport sa Cebu, nga may dala sa kutsilyo, laban-laban na dakpani. Laban-laban na kuha ng kutsilyo niya. Pero the fact na nakalusot kag kung dalay ini from Cebu, basi ko nag-agi blas barko ha, hindi gani ruro. Kaya nga, ti nakuha ang kutsilyo, gani nakitaan mo sa x-ray machine sa pre-departure area dara sa Iloilo Airport. Amo ina mga abyan ka sensitive ang scanner or x-ray machine sa mga airports. Kita nyo, bisan ano nyo kubrahos ang inyo sining mga ginadalabla, for example, liquid, perfume, facial wash. Ari naman, remind naman ta ka facial wash. Basta sobra 100 ml, ginapakuha ina sa imo sining hand carry baggage. Kag kutsilyo nga ini, bisan ibutang mo pa sa imo sining check-in baggage. Inang ginapa-drop bag bala sa imo, ginapakarga mo. Hindi pwede unless otherwise it will serve as a souvenir item. Kung mga souvenir item, declare mo dapat may unod ini nga mo ni it's a souvenir item, makitaan Manila na. Pero tiko ng kutsilyo yang nagnipis na kag nagniwang nakabaid ka gamit mo, laban-laban hindi na mangin souvenir item. So, nakitaan and morning natabo, pagkakita sa scanner or x-ray machine, tuyo kung tani nga ukayo ng isa nga bag, hindi siya magpaukay, inagaw yung bag niya, halin sa x-ray machine area, kay kung hawiran ang bag mo sini, ginakuha inang bag ni mo. May may likuan. So, pagliko sa imo sini nga bag sa x-ray machine, paghawid, buta malo sini something is wrong na nakitaan sa sulod. Kinahanglan ukayon. Ti hana na nga buksan ang iya sini nga bag na dala, inagaw niya kag nalagyo. Linaga sa sang pulis, ginunot yung kutsilyo, sa sulod sa iya sini nga bag, natiruhan sa sang pulis. Ang pulis nga nakatiro, ladies and gentlemen, karon gin disarmahan and subject siya sa investigation sang Provincial Internal Affairs Service o konsang PIAS. Pero ti ini sa statement ngayon pagwa sang PNP, sa statement ngayon pagwa sang Aviation Security Group, nga natabo was a course of self-defense. Kay mga handos mamuno iya mo ang nangin findings iya sa investigasyon sang Aviation Security Group kag mismo sang Territorial Police, sang local police bala, iya sang kabatuan kag IPPO, Iloilo Police Provincial Office. So amo na, ladies and gentlemen, ang latest kay gadula-dulang signal karon ni Romel, kay according to him mapadulong sa diri sa siyudad sa Iloilo, makadto sa gudto katinderon ang utod niya nga karon sa ospital pagkatapos siya tiruhan, naigo siya sining nga dughan diri sa Abaga, Dampibla.
He is right now confined sa Western Visayas Medical Center. Pero dugang sini karon nga interview, kag dugang sini nga follow-up. I-check ta na karon sa kay katropang Phoebe Borsibon Morales kay nagpa-presscon kahapon si Police Colonel Bayani Rasalan. Ang missing link na malang subong diin sa nagkadto sinong ginkadtuan niya nga may kutsilyo siya nga nahimo iya ato nga mapalusot kutsilyo sa may airport. Amo naman na nabilin nga pala magutanon mo. E basi kung may problema ini siya nga na-overwhelm balas ang problema niya, yun naman ang tao kung problematic kung kaysa nagalipot ang pag-incendiya eh. Kapin pa, suno sa background, why sa katapos sinisang high school, pero it's not an excuse. May ara man gani nga why katapos sa elementary, padiskusyonon mo sa ulado yung konstitusyon kaga, pamatyaga mo da abogado. Debla? So amo na, ladies and gentlemen, depende sa pagpaninguha. So amo nang missing link karon. Tiyang status isang pulis nga nakatiro, balantayan man ini. Pero sa mga press statement sang ato sila kapulisan, gina-exonerate nilang pulis nga it was a course of self-defense ang ginihimo. Kung natiruhan niya ining si Roland Lanyuhan. Kaya kon hungod to nga tiruhon kag patyon, di sa ulo mo ng tiruhon eh. Debla? Galing kiti diri sa ang target abaga, galing kiti moving ang target mo. Amo nang ginahambal nila nga mga ano lang ya shooter kag mga sniper lang ya maka asintado gid sang ila sini kag maka bullseye mo. Ti moving target. In short sinitayan mo sa baga ti gahulag man na siya. Igo there is dughan sa baga dampe. Buhi pa siya ara sa subong sa ospital. Ano diri ang latest investigation sa ato sa nga kapulisan as far as that incident ang paghahambalan. Pamatian naton si katropang Phoebe Borsibon Morales kay we would like also to get statement coming from the governor of what had happened. Kag kung anong plano dira sa airport sang ato sa nga airport management bangod sa natabo. Hindi lang sa ILOILO, most likely it will be implemented nationwide. Kaya nga may pagbago lately. Why na sang screening kag scanning sang dala sa mga pasahero sa main entrance ginkuha na para nga mapadasig kag hindi maglinya dira magpilang tao sagwa pa lang sang airport. So ginkuha ang screening kag scanning sa idalom. Dito na lang ang scanning kag screening sa ibabaw sa pre-departure area before ikaw magsulod sa pre-departure area. Ang ina-check sa dalom, imo na lang sining nga ticket kag imo na lang nga boarding pass. Check ta sa cinema tineon, it's already 8:53 in the morning. Time check na dulong sa inyo sa Santon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule kag Santon Vitamin C. Ultimate Trio, perfect combination. Agud to nga maghatag sa aton sang needed nutrients sa lawas, vitamins and minerals. Kay puno ini sang vitamins and minerals, nutrients sa Santon Plus Gold. Kay may mangosteen, may palaya, may malunggay, may garlic, kag spirulina. Kag ang Premium D3 makaaway sa mga nagadala infection katulad bisang viruses, bacteria, fungi. Bangod kay may virgin coconut oil, may malunggay oil, kag may ara sang vitamin D3. Nagaparami pa sa insulin sensitivity. At the same time, makabulig agud to nga may enough kita nga vitamin D supply kung hindi kita makapainit sa silak sa adlaw para hindi kita magka-osteoporosis. And ang Santon Vitamin C, alkaline-based nga vitamin C, pwede mainom on an empty stomach. Kaya nga, alkaline-based. Mabakal ini sa suki nyo mga butika kag pharmacy sa inyo sining lugar. Din man kamo nga lugar, kadto lang mo sa suki nyo butika kag pharmacy, labi na gid sa Mercury Drugstore, Rose Pharmacy, TGP, All Green Pharmacy. Pwede ka mo kabakal da. Available ang Ultimate Trio nga Santon Plus Gold, Premium D3 kag Santon Vitamin C. Sa clinic diri sa siyudad si Iloilo may clinic ang Yes to Health. Ara da may consultant kita in the person of Dr. Ray Pinado sa Yes to Health Wellness Center. Amo nang pangalan niya sa klinika, Yes to Health Wellness Center sa A Young Building
Yulo Street atubang na sa Midtown Hotel. Bukas na from 9 o'clock in the morning. Check tabi sa Cinema Tineon si katropang Phoebe Boards Tibor Morales. Ano ang latest investigation may kang tanan sini? And what are the recommendations sa ILOILO Police Provincial Office sa pag-maintain nga secure, safe ang mga pasahero dira sa Iloilo Airport? Katropang Phoebe Board sa report, please proceed. Magpatawag kasubang Josel sa press conference alas 10 sa bumaga si Governor 𝐷𝐕𝐄 Jr. Pagduduloon ang natabugin no, sa Iloilo International Airport sa may isa ka pasahero nga may bitbit nga kutsilyo na natiruhan sa isa ka pulis. Ang mga recommendations or suggestions ang pang tipo na kay Governor 𝐷𝐕𝐄 Jr. Ang suggestions sa Iloilo Police Provincial Office sa Police gasuman dira sa mga opisyal sa Iloilo International Airport, partikular ang dira sa admin building supervisor. Pero ba lang maayo sila dira kay siyempre concern man ni Katropang Josel ang natabo sa nga shooting incident kag attempted na pagbulo sa pasahero sa police dito ya sa pre-departure area. So bala na karon kung ano ang natipon nga suggestion ni Governor 𝐷𝐕𝐄 Jr. kasi laban bilang chairman sa Regional Peace and Nordic Council, iya ining i-suggest man o kung i-recommend gid kay DOTR Secretary Dizon Katropang Josel. Kay isa sa mga recommendation daw halos sa labanan nga nagapabor karon sa pagpabalik silang screening or x-ray machine dira sa entrance gate sa Iloilo International Airport pagkatapos na ginpakuha na dira ni DOTR Secretary Dizon pagabot niya diri sa Iloilo kag effective bilogid ng Pilipinas sina Katropang Josel. Ito mo na ang kalabanan ng mga suggestions ng tipo ni Governor 𝐷𝐕𝐄 Jr. kag ipadala ina dito sa Manila Katropang Josel kasi daw natimbang abi sa bungi ang pahapos o ng security. Pahapos sa pagsulod o ng security and safety sang mga pasahero dito sa bawaw. Kaya man, pampisa nga din kakas nila ang x-ray machine sa entrance. Wala niya sa maging gamit. Abi nga pamaagi ang airport management. Idea mo gamit sila sang metal detector nga samtang abi nag-agi nila sa gwardiya sa may before sa entrance ang mga pasahero, gamitan sa sang metal detector. Wala gid ang mahimo lang ang ginahimo lang sa gwardiya amo yang pag-check sang iyang nawiyatan nga ID kag ang boarding pass nga mo nang iyang gate pass pasunod na ito sa building kag ito na siya i-check sa pre-departure area ng Katropang Josel. Nga mabalanta na karon pero ang rekomendasyon sang gobernador kay daw halos naman daw majority balik ang x-ray machine. So sa bahin sa investigasyon niya sa police, particular sa Iloilo Police Provincial Office, although nga iya ini redor sang Civil Aviation Authority of the Philippines upon ang Police, nag-conduct na sa ilang investigation ang Iloilo Police Provincial Office kasi dapat may collaboration ini nga sitwasyon mo, partikular ang direktorya ng safety sang mga pasahero dila sa airport. Pero kay kanang dasalan nga may araman siya nga suggestions kaya daw por pariho man daw ang suggestion niya daw the same sa napariho git sa binaluso man siyang kalabanan ngay balik ang x-ray machine sa entrance pati ako niya suggestion malang kabina nga suggestion ginkuha man ni Governor kagyaman nga basihan nga ipalapot kay DOTR Secretary Dizon. Samtang ang investigasyon naman niya sa pulis, sa ka-pulis, may araman gina-investigaran kung ining ka-pulis sa Internal Affairs Service. Kaya man, basta gani PNP, may ada ining nga tawag nga IAS o kon Internal Affairs Service na may ang nag-investigar. Kinabarigid kung ang may makita nga daw pambala daw naglapas sa ila sining
police operational procedure. Pinabaligid nga kung may involved nga subject, suspect na tiruan, automatic na iya nga nagasulod siya dira ang Internal Affairs Service agod mag-investigar, agod nga establishar kung bala insakto santo sa police operational procedure ang ginhimo sa tong pulis na nagtiro katong pang-Josel. Kasi ang self-defense nga tawag, hindi na gilayon ma-invoke sang pulis na nagtiro. Kundi, i-establish pa na escorte, balang pulis kati, kundi ang self-defense. Inang self-defense nga tawag, ma-determine na kung dito na maglapot sa korte nito pang-Josel. Pero kung sa bahay niya, bisang daw istorya lang, pwede mambala bisang ang pulis nga ti self-defense. Pero depende ni sa pamilya naman ni Roland Lanyuhan, kaya tinagabot na diri kagabi ang yaotod nga halin dito ya sa barangay Aliwanay, Balangban, Cebu. Kay naggabi na kontak man nato ang Balangban Police, may gin-submit na background ang pulis sa Balangban sa ka-police diri sa Iloilo katapang Josel sa intelligence through intelligence na ang ila sining kontakan ay ang submit sa background personal background sila isang ni Roland Lanyuhan katapang Josel. Pero kagabi nakontak na ito ang opisyal sa barangay Aliwanay. Kung bala ang record ni Lanyuhan. Hindi gini si Lanyuhan katapang Josel. Kung siya ang kung di maka-tiksim sang ako, bukilim nun daw kung man na sobra paspari. Kung ni mo kuno pag ang ito nito, hindi man babaya. Naman sa reklamo sa iya sa Aliwanay. Pero kung maka-tiksim, gani ko na sa mga bukilim nun, tidra na. Gatig baliw man ha, may pagkatambalihan man ha. Kung man, nagamaik man. Magaling ang balabin na sa paggabi, sa opisyal dito sa Aliwanay, lingkod sa amin dito, sir, tabag dyan, maoy. Gadlaw sa kasi. So, paano mo ng report yan ni Roland Lanyuhan katapang Josel nga kung makainom, maoy, luwas nila, wala naman, dito yan sa barangay lang yung level. Pagkatapos, ini siya, ang buta ng problema sining tawang ina nga napermilan sa kunog halin niya sa mga kaya man nagtrabaho dito sa Cebu, security guard. Kung siya kadugay. Kung siya kadugay sa iyang agency. Kung siya kadugay, ang buta nung bayban kawalo ang barangay official dito kung ano ang rason. Basta unas ko nung kadugay, madula siya. Pagbalik niya, balik naman to, kundi naman to ng mga agency, siya nag-apply ka pang Josel. Tapos, ang katapusan niya dito nga nakitaan abi sa barangay Aliwanay, mga 2 na pala katuwig. Waay ito siya nakabalik na sa Aliwanay. Kaya ang utod ng lalaki, dito na ito nagpauli sa Aliwanay. Ang obra sa utod niya, nagkantod din sa Subong sa Iloilo, biyahe habal-habal. Tapos, wala man kuno ni siya sa asawa, ini si So kung namang ulihi sa nga trabaho lately, gabiyahe habal-habal? Hindi, ang iyautod. Abi ko kung siya. Siya security guard pero damo ng agency na gyan niya kaya daw ay gatiner. Oo, daw ang butag nakakalaman ka bulik niya kung prestada. Basta pirmila ko no nagahalin o kung ginapahalin man, may ideya ang barangay official sa barangay Liwanay. Amo na nang patakilala sa iya dito iya sa barangay Liwanay, dito ang iyang address sa iyang driver's license. Pag ang damo nang pinakulihin yung address, ang driver's license niya, kaya ang dito iya sa may Sagay Kamigin, hindi naman to. Pero ang pinaka-ulihin ito nga nag-aperto, mga di ba daw ligat tuwig lang, mga October, November. Hindi mo na bayo balaan kundi sa nagtinir.
Kaya muna ang background check subong sa Iloilo Police Provincial Office. Kaya ang ilang nakuha ng informasyon na December 17 siya kuno nagtinir diri sa Iloilo. Kag ginlantaw bas ang mga itsura niya kag ang kay may ari diri nga natabo nga major robbery incident diri sa pagiyabra sa GT Mall. Ginalantaw subong itsura niya kasi basi na kung magpropariyo ang itsura niya sa mga nagkabala na sa mga suspetsado although nga wala man idea gina as part Nga katropa Tibor, now, entertainaron tabi ng anggulo, no? Sangkasan o siya diri nagkadto sa Iloilo how? Na-ascertain na sang kapulisanta sa investigation nila? Ang initial pa lang na investigation, December 17. December 17, 2025. 2025. So mga isa na sa kabulan diri. Oo. Diin siya nagtiner. Hindi pa maghatatid siyang tuloy na informasyon ng IPCO kung dito nagtiner. Basta ang ilang ginambal na din lang sa Iloilo, nagtiner siya. Oo. Wala mas lang maghatag kung sino ang iya kontak ni. Kung ang baldi rasalan, basi kung nag-apply siya sa security diri sa Iloilo, pero ang importante tanig na makahiruan ako sa tinira niya, apat na siyang confidential investigation sa ato na PNP sa IPP sa pagdosel. So most likely magintindiran sa diri sa Iloilo, either sa city o sa province, kahit hindi man na pwedeng labutan siya di sa kabulan o isa't may ginatiniran. Ano siya nag-upon sa mga badyaw? Amo na depan Diyos, alam mo nang ginatutukan subong lang daw malapit ano daw bukto nga GT Mall Labirito daw December 18 to. So party na siyang ilaman ng investigation. Hindi man naton gusto maghatag malisya sinindre katropa Tibor, but that's part of the police investigation. Nintindihan naton kung agi na-entertain inasang police. So amo na December 17 siya nag-abot. Ano tabo iya sa Pavia tong ransack to sa sa pawn shop na December 18. Ginatanaw lang nila kon bala nagasanto ang description sining tao sa grupo to nagsulod, pero why man kita nagasiling nga nagkanto sa diri para mag-amuna katropa Tibor. Pero isa ini sa mga bagay nga dapat imbestigaran kay masanag pag inidugang tani kung mahibaluan kung diin sa nagtiner sinong gintiniran niya diri katropa Tibor. Kaya again, definitely, nagintiniran sa diri. Kung may kwarta man siya, base nag-hotel, katropa Tibor? Amo nang ginang-sisa. Subong kay bilubog mga ring ulo sang pulis sa depan Diyos. So kay kiran dasalan kay hindi maghatag sang dugang na impormasyon ini si Roland. Sabi ni ato yabi in the faith no na tinanagmatan niya dalon sa dalon ang kutsilyo nagbata niya sa mga dapat maging kuwan siya pero tanan ba impormasyon dahil harkag mo pretitser na suling ka na adala ko muna bala. Pero katropa Tibor, just to entertain that angle, no? May cash nga recovery sa kay Roland Lanyuhan? Wala pa kita ka kuwagin siyang kay kung may substantial cash siya nga dala, buta malon siya ni makaduluda bala nga amount. For example, labi nagalabot tag pila ka libo tag 50,000, tag 100,000 karon ang dala, nga wala man sa sang trabaho gid nga mapresentar nga regular, siguro makasuspitsa ka na katropa Tibor kay kumo pigado man ang ginhalinan niya sini nga pamilya katropa Tibor. Kasi po di manaya ngay pagi niya sa dapat subong sa manit transfer mo. Inaya na mga kritikal na yung Josel nga mga gina-entertain ko sa police. Kaya isa na sa mga anggulo nga makapasana katropa Tibor, ining doubt nila. Naintindihan tang trabaho sa police. Ang doubt nila nga basi kung may nakaupod sa grupo nga naghimo sang krimen diri syudad pareho sabi pagparansak. Kung may substantial amount for example sa bag niya mo to nga hindi pagihatag ang bag niya kag piaukay
Ano may substantial amount tao? Buta mo siya, may dako nga kantidad nga to dito magluwas sa kutsilyo? Ang bigyan ng tao sa arbitryo, ang kutsilyo lang bigyan sa pang-grosel. Itong knowledge sa sarili dito, alasubong sa kapulis, wala naman nakakang detalye pa ang arbitryo, pati ang invitation, kapit sinagara sa kapulis sa grosel. Hindi silang pag-reong sa arbitryo, may establisar, ay hindi nga identity ni Lanuan. Kaya ang natigalahan sa investigador, pati pati subong ang intelligence sa inodek sa video na buling daw. Ang hindi siya maghatag ng informasyon, hindi siya ng kawin daw may natago sobra ka ng sel. Pero nga, ang ibulta ang pulis na bakit may involvement siya sa ibang na natabo na krimen dito sa ILOILO. Ang pulis ay dahil nga mga lugar ka ng sel na dito kaya isa na hospital. Pero para sa tamaan ka imbitado ang mayatag dahil na informasyon sa pulis ka na pag-iwasan. Pero sa assessment, abi, sa personalidad ni Roland Lanyuhan, wala sa may na-notice nga may problema siya or something is wrong sa iya katropa Tibor. For example, psychologically or emotionally, mentally katropa Tibor? Kung sa physical, hindi nga pa sa investigasyon, doon lang kami natikan. Kasi naman kaya sa native sa assessment, sa doktor, di ba man pagdating kapon, hindi ko sila doon sa pag-responder, abi ninyo, anong sila naka-inom, hindi ako sa gilid naman. Kasi sila naman, kasi niya, dahil niya po na sige na doktor eh, kung mataasan niya ang alcohol, kung Pero ang makapasanag sini katropa Tibor, again ha, ang makapasanag sini, ang mga tao nga nakaupod niya dari sa ILOILO or ang gindayunan niya, makabulig pasanag sini kung sinugid si Roland Lanyuhan, katropa Tibor, kag kung ano mga activities ni Roland Lanyuhan while ari sa dari sa aton sa ILOILO, either dari sa city o kung sa probinsya. Wala ka sa dahil kasi ano din ang nagkakaroon ng informasi sa ating police kasi madami na nagkakaroon sila sa investigation nagkakaroon sila na may mga investigahan sila nagkaroon na sila siguro ang kaso may kantanan sa mga regulos sa kay ang natingirahan talang kay ginsubmit niya ang bag niya, hindi niya gusto pag ipa-check. Isa sa mga bagay dari, basi balaan niya may kutsilyo sa kagkuhaan kutsilyo ya. Pero tikon ginbilin niya malantong kutsilyo, ya wag ito ya problema katropa Tibor. Makasakay ito siya sa aeroplano, imbestigaran lang to siya, pero makasakay siya sa aeroplano. Amo nang pamangkot naton kung ano pagid ang unod sang bag niya, basi balakon may kwarta katropa Tibor haw. Nga nahadlok siya, basi kung madiskubrihan, may dako nga kantidad sang kwarta ang unod sang bag niya, kagi question sa katropa Tibor. Ang lagig na wala mga tagit na sinasabi na ulis na sa libigin. Kasi kanang sila ang mga investigation sa ulis na. Ang yaya natin sa sila nila kaya yung lalo na yung mga pinapanimas. Kasi ang ba kasi nagkabubigil lang ang libigin sa civil administration ng ulis na makaroon ang gano'n na sa civil administration ng pag-grosel. Ang nagkabubigil ko sila kasi ang civil kaya ba sa kaya mo. Kaya ang pagpapalagay na victim ito kami ang pagmuli may galing sa pastel. Ito kami ang pagmuli sa pastel na ito ang ihang na tao pati ito ko na sunod. Ito tapos ang bahay ng bag. Badaka ito sa may sigmasin na sunod sa mo sa sunod na sa hindi pa ito niya. Ang buhay na nakakasunod ito siya. Kaya hindi nga ito kalaan sa ating binasa. Ang ito kanina nakasunod siya. Pero hindi nga ito inakuha ang bag niya. Ang tulong na ito pili sa ito kanina. So, mauna ka ginman sa bag mo eh. Kaya kung magsulod ikaw sa screening area, sa x-ray machine or scanner, ubahon mo sapatos mo, ubahon mo paha mo, kuhaon mo wallet mo,
kuhaon mo tanan nga sinsilyo sa bulsa mo, kag ibutang sa tray. Upo dirang imo sini nga bag. Pagkatapos, ibutang mo na nagapasunod ina maagi sa scanner or x-ray machine, while ikaw maagi man sa x-ray machine or detector. Kung bala, may ara sang metal pa ikaw nga dala sa lawas mo. So most likely, kalabanan sini, kung damo ang pila, mauna kagid sa bag mo katropatibor. So nauna sa bag niya katropatibor, kag pag-agi sa scanner, nakitaan nga may kutsilyo. It looks like a knife nga nakitaan. So kumo kay makaduludang porma, ginhawiran ang bag niya kay gusto gid physically o kayo ng bag niya katropatibor, amo to kag sinabnit niya kag ipalagyo. Ano to ng tagbo ko kay Madam Michelle? Ako to magiging bigas ng pulis. Ang tulis sa ko ang tungin ang na drone. Tapos sa kaibigan niya pulis mo to na dito sa iya. Kasi nakita mo na ako doon sa likod. Ang nagkakamot nagkakamot space sa likod ng pulis sa drone. Nagkakamot sa pulis sa drone para Okay. Now, as far as the Philippine National Police is concerned, namo nang gusto natin may baluan katropatibor, ang unod pagid, what are the other nga gamit niya nga ara sa sulod sa iya sining nga bag or may ara sang cash sa sulod sa iya sining nga bag? Kay ordinarily katropatibor, mahal niya ang eroplano mo magpasibu ikaw. Siguro ni magnubo na sa 2,000 sa 3,000 ang plite pero plano as of amo to hang adlaw ha. Especially ang flight niya katropatibor is in the afternoon. Ang baratong plite sa eroplano is very early morning and late evening. Amo na mga barato. Pero during daytime, halin ikaw mga alas 6 aga, hasta ikaw mag alas 9 sa gabi or alas 8 sa gabi, mahal sina ang plite sa eroplano katropatibor. Now, ang pagpakadto yan dari kay nag-eroplano sa pauli, butamalon may kwarta siya. Pagpakadto yan dari, anong ginagyan niya katropatibor? Nagruro o kon nagbarko? Lain man ang ruro kag barko ha. May ruro nga bagi ka di sa may Negros eh. May barko nga direkta pa Cebu overnight lang o kon nag-eroplano. Why pagid na mapiho? Why pagid na ma-confirm sang police ang iya sining mode of entry diri sa aton sa Iloilo? Barko, ruro o kon eroplano? Kaya nga ibigay mo rin ito. Binigyan lang sa tao sa Oo. Kati importante na katropatibor kay nga to entertain the duda, doubt sa ato sa nga pulis. Nga basi kon may nahimuan sa di nga krimen sa aton sa Iloilo. Isa na sa mga bagay nga pwede naton umpisahan kay nga kon nagruro sa pakadto diri sa aton sa siyudad sa Iloilo kay gamay kwartaya nga paano siya naka-afford nga mag-eroplano papauli dito iya sa Cebu nga isa ka bulan tinerya diri kunway sa trabaho katropatibor. Di ba? Oo, ito na lang yung ginagawa ko ng commercial activity. Tapi wala ginagawa ko na yan ay dito na nagkakita ko sa mo iloilo ka na sa representative. Alam nga yung pagkisa na nagbukas sa niya. Dasig goron sakyan mo katropatibor ay? Ay, kaya nakapusa ito. No, okay daw ga choppy mo sining audio eh. Pero nasa natin ay pinagay na isang mga Christian friends. Ang maging regional Fisher Council. So, nagdodegyo na nung iyan na minigrilasyon sa kay DOTR, kita ay addiction kada, hindi kami
Pero may kumasyon niya sa mga gawa, hindi ko worldwide. Ang matulog partis niya sa mo, worldwide. Okay. Pero katropa Tibor, ang rekomendasyon sang IPPO nga ibalik ang scanner sa main entrance. Duhaon ang scanner pagsulod mo sa airport diri sa aton sa Iloilo, ha, to be particular. Ang nakapit-apit ni Natalaan suggestion, kasi kaya kung gano'n isa na siya, hindi ko perform, hindi ko pagman, hindi ko i-suggest nila ibalik ang scanning machine bila sa entrance, sa main entrance niya, sa ground floor, sa Iloilo. Kami na nakakita ng yung simito sa ating class group sa vitamin C, sa ating class sa business class, premium integrated formulary supplement for men. Para sa exam, wala din po sa mga lagi patrolling yung iba pagkakita ng working balance, next news. There you are, si Katropa Phoebe Tibor Morales. Why pagaling ma-certain sa polis kung ano ang mode of entry dari sa aton sa Iloilo barko, roro, or eroplano. Kaya nga, may mga pagduda nga basi kung may involvement sa mga naghinabo dari sa aton sa Iloilo. For example, dari sa may Pavia. Kay the day before that, natabo sa Pavia ang ransack sa jewelry shop sa sulod sang City Mall, among pag-abot siya sini. So may pagduda ang polis. Hindi naton makuha sa polis na. Ha? Kay tiway pa to masulbar man ang krimen. Pero mga makapasanag sinis, modo bentriya, may kwarta sang daladri pag-abot siya. Tiyang nakahibalo sina magluwas sa iya mismo, ang mga nakaupo diya dari sa aton sa Iloilo. Nagtiner sa dari for almost a month or masubra isa ka bulan. Diin sa nagtiner. Ha? Sinong gintiniran niya? Gusto na to ni na ma-certain kay kung may gintiniran sa kagaway sa gasto, di mahambal bisan gamay kwartaya, okay lang. Pero kung nagtiner siya diri nga nagapang arkilabot tamalon, may kwarta siya bastante at the time nga dala. Kay gapangita sa kuno obra. Kay masulod man sa gwardya, tani ma-apply sa gwardya diri sa aton sa Iloilo. Now, makapasanag further sa pagpangdaduha kung may araayhan sa kamalamalahan niya nahimo. At the time during the incident, amo nang gusto naton pagin maklarar. Ano ang mga recovery sa iya sining nga bag? May bastante balang amount sang kwarta nga ara sa iya sining nga bag. Kay kung nakasaka sa eroplano kung tani, may ara da declaration, ladies and gentlemen. Kung masubra 10,000 ang imo sining nga dala, you are supposed to declare that or a certain amount kung ginapataasan. Pero may ara ka dapat sang declaration. Let's say, dako ang kantidad mong ginadala. Butang mo da sa imo sining nga bag. Pag abot dira sa eroplano, may ara kada sang declaration eh. Anything you would like to declare? Do you have in your possession amo ni kadako sining nga kantidad? Otherwise, dudahan ikaw kay mabalaan ang kwarta nga nagaagi sa scanner. Now, mga bagay ini nga dapat ma-certain. Next, ladies and gentlemen, kung nahibaluan ang iya sining nga entry, kag nahibaluan kung may bastante sang kwarta, kay mahibaluan mo na sa iya entry, kung nag-eroplano man siya, butang balon sini, nga may kwarta siya at the time. Number 2, kung nag-eroplano siya, impossible for him to possess kutsilyo. Kay dito pa lang sa iya airport of origin, mahibaluan na ina nga may kutsilyo sa nga dala. So therefore, kung sa airport sa nag-agi, kag may kutsilyo sa subong, ang kutsilyo yan na secure lang diri sa aton sa Iloilo. Ha? Posible ginbakal yan diri sa aton sa Iloilo. And next to that, ladies and gentlemen, amo ini ang gintiniran niya, ang mga activities niya, para may baluan ta, kung may ara kita dapat dudahan sa iya sining pagkadto diri sa Iloilo. Aside from the fact, kag nagwa sining informasyon nga ma-apply sa pagkagwardya. Kay nagpauli sa dito sa mapauli sa kuntani sa Cebu, kag nagvaya eroplano siya. So botambalon sini nagawad sa ticket at the time ang ticket siguro katropang Alex
not less than 2,000. Ranging from 2,000 to 3,000. So may kwarta sa bastante sa kwarta, di ba? Hindi ka man mag-aeroplano kung may ka kwarta. Maruro, ikaw kay ang plete, guro pasibo sa ruro. Basi mga gamay lang, nagikas negros, plete mo Iloilo to negro to Bacolod. Pila lang plete mo daw 80 pesos sa ruro. Buta mo shin. Negros mo maplete ka sa bus, pakadiretso ka to sa San Carlos. Most likely mo nang pinakamalapit. Pag-abot mo San Carlos, ruro ikaw pakadto dito iya sa Cebu. Gamay lang imo sining expenses ini gani kalabot guro 1,000. Ha? Or magi man ikaw sa barko, kay may barko daw almost every night nga nagabiyahe Iloilo to Cebu, vice versa. Sakay ikaw sa barko, pero ang plitis barko siguro sobra 1,000 or mga 1,000. Pakadto ikaw sa Cebu. Pero ang dungka, Cebu City proper gina katropang Alex, lapit gina sa sentro gina sa Cebu. Kaya radang ila sining nga port. Pero he preferred niya mag-agi sa aeroplano katropang Alex. So which is more than double the plete sa ruro kag plete niya sa barko. So may kwarta. And most likely, hindi lang ang mutong kwarta ang ingawad niya sang ticket para pa Cebu. Masikon may ara pa sa iban nga kwarta, which is magapabakod sang pagduaduha sang pulis basi kon may ginhimo sa diri sa aton sa Iloilo. Ha? Way man ta nagasiling nga may hinimuan sa basi hindi ta na makuha sa ato sila makapulisan kay may nagkinabo nga mga krimen nga wala ma-identify ang mga suspitsado. That's why gina-verify nila kay gina-check kung bala naga santo ang iyang identity sa nakuha nila sining nga mga informasyon. Pero do kahinay sang igod sang investigasyon sang pulis. Ha? May mga naistorya man kita bala nga pulis. Nga daw kahinay, gid sang una way ban gani CCTV daw kadasig man sa investigasyon. Subong daw nagasalig na lang sa CCTV. And one thing na notice naton bala sa IPPO, weakness ni Colonel Rasalan, investigasyon. Ha? Combat operation, bato ni Colonel Rasalan, ulanan initan, ha? Mabato. Pero sa patag sang investigasyon, daw amo ng weakness ng Iloilo Police Provincial Office under the leadership of Rasalan. He must improve on that aspect. Ti ara da tanan nga mga gungan nga mga pulis katropang Alex. Those who are almost retirable ng iban. Ara da star-studded subong Iloilo Police Provincial Office mo. Ara da mga bantugon nga mga pulis nga hangkilan. Tinga nga daw kahinay sang patak sang investigasyon may kang tanan sini to cover sang palamangkutanon para madula ng pagpangduduhata kang makapauswag na kita sang investigasyon may kang tanan sini. Kay basi tuod man gid. Basi insakto man pagduda ninyo kag amo na ang liabi para masulbar tang krimen nga natabo dira sa ganito SS Goreseta Pawn Shop sa may GT Mall nga na kawatan to. Pila to ang nakuha, dako tong nakuha, di ba? It's already 9:28 in the morning sa ato sining nga pagparagad diri sa palatuntunan Bullseye. Good morning anay kay Randy Santisas nga nagapamatigid. Sa kay Pastor Rosendo Dolendo Mihis ang Baptist Student Center La Paz. Sa kay Pastor Balls, good morning. It's blessings to you and your family. Sharing this verse of the day from James chapter 1 verse 22. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. God bless everyone. In short, hindi lang pagpalapsa sa dulunggan mo, kundi practice it. From James chapter 1 verse 22, do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. God bless everyone. Thank you, Pastor Bolsa. Sa kay Nyek Espinosa, good morning, sina katropan Yosil. Kagapamati kami dis programo. Sa kay Apple Tabandagin, good morning. Kay Anhilo de Monteverde, kay Glenn Amoroso. Kay Lynn Losada de Reyes, Canada. Lynn, good morning. Kamusta na? Lamig da sa Canada, subong. Oras ta, it's already 9:30 in the morning. Ginadulong sa inyo sang Vision X Plus, suplemento para sa mata. May lutein, beta-carotene, vitamin E, kag zeaxanthin.
Amo na mga vitamina nga kinanglanon sa ato sining lawas, minerals nga kinanglanon sa ato sining mata to maintain good eyesight. Makuha naton ina sa mga wild berries. Sa utanon makuha man naton ina. Pero para sigurado kita nga well supplemented matata to maintain good eyesight, mag-inom kita sang Vision X Plus. Quality products sang Yes to Health Incorporated mabakal sa suki nyo sa mga butika kag pharmacy. Sa clinic available ini sa Yes to Health Wellness Center sa Ayang Building, Yulo Street at ubang sa Midtown Hotel. Libre ang konsultasyon. Oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 9:30. Ako si Adonis. Hirap talaga akong dumumi. Laging masakit ang tiyan, kaya hirap din ako makatulog sa gabi. Santon Plus Gold Coffee Mix, proper diet at regular exercise ang nakatulong sa akin. Feeling healthy pa ako. Santon Plus Gold Coffee Mix mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Franz ang panitan kapis. Nervyoso gid ko. Basta gani kay nung kusang orderyo nga kape, gadu kang pagid pagka-nervyoso ko. Impatilaw ko sa akong abyan sa Premium D3 Coffee Mix na mian gid ko kay wala akong kapalpitate. Kalmado gid pero may akong lawas kag utok. Premium D3 Coffee Mix lang gid ang kape ko. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na puno sa bioactive compounds, anti-inflammatory properties at phytonutrients na nakatutulong maiwasan ang pamamaga, nutrients deficiency at pagtaas ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na may taglay na malunggay, turmeric, cinnamon bark at pinatamis ng stevia. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Mabibili sa mga butika. Boring ba ng buhay mo ngayon? Baka tipong sumali sa laro. Subukan natin kay liligaya. Kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababagot. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, kang mabago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka mabago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing 𝐁𝐔𝐋𝐿 Herbal Soap. 𝐁𝐿𝐭 Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage. Kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag-𝐁𝐿𝐭 Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Tila ba may hangin sa tiyan at masakit sa pakiramdam? Kabag yan! Mag-Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang, tanggal agad ang kabag. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Para laging healthy, uminom araw-araw ng Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabisang panlaban para sa ubo, sipon, lagnat at kahit anong problemang pangkalusugan. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Available na sa inyong mga suging butika. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Dari sa kaservice ko, may ara ko sa chronic back pain. Ako ginangako salamat sa Sister Pain. 3 pa lang kabisis na nagtumara ko sini. Batjag ko dayon, wala nagasakit ang akong likod. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika. Nagapangita ka bala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo.
Santon kag XFM. Libo-libong papremyo. Tipuna na ang gitpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong papremyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 9:36. Parang kita sa ato sa ring pagparagad sa palatuntunan na Bullseye. I-check tabi si Katropa Romel Paclibar. Fiesta na sa Haro sa Martes. And that is February 2. Bahaw ang Pebrero, gali entrada ya Katropang Alex. Sus, Domingo, Botambalon. Sa February, may Friday the 13 kita. Ang Marso, entrada ya, Domingo man, Friday the 13th man. Dua ka bulan gali may Friday the 13 kita sa subong iyang 2026. Tatlo. Ang November, Domingo man ang entrada, Friday the 13th man. So February, March kag November, may Friday the 13 kita ba? Tiyang hambal, abi ka mga malam, sina basta gani, Biyernes 13, kuno delikado na, mariit, ha? Damo disgrasya kinabo. Pero ang disgrasya, unay niya sa lawas, importante sinigahalong ta. Namanog fiesta sa may distrito sa Haro. So ang gusto niya magfiesta, mafiesta lang, hindi niya magfiesta, tiwait at may mahimo. Subong, puno-puno ang bilog sininga plaza, palibot bala. Sa mga nagabalaligya, kulang na lang niya, kwarta mo. Pagkatapos ibalik sa Haro Plaza ang activity sa coronation sang Haro Fiesta Queen. Kung ginkuha na da ang covered gym, kaya gin-develop mo, ginpatahom ang Haro Plaza. Kanamin actually kadamo sa tao, kada hapon, adlaw-adlaw. May nag-jogging na kunaga, may nag-standby na kun hapon sa sulod sa plaza, kay masanag na kag maliwan na ibla. Ti karon ibalik da ang activity just like the coronation of the Haro Fiesta Queen. Manami pag dinadara kay may makitaan ikaw dara nga fountain la. Ang mga kabataan kun gabi mag-andar ganing fountain malingaw dira kag. Kapin pa kon Katropang Alex may ginadapit-dapit kada nga gusto mo pamangkuton wala sang palamangkutanon ti kita na. Mambas niya daw kanami sang tubig no. Nagapalamig dugang sila nga sang pamatyagan ta sa malamig nga Disyembre. Nga nabatyagan ta na subong iyang Enero kag Pebrero. Sila nga ti, ano gusto mo? Painit-initon balatyagon ko? Aba, check tabis ka Tropa Romel ang sitwasyon karon sa may Haro Plaza area. Kamusta ang sitwasyon? Dara kay daw may ara na sa mga kiosk nga nag-occupy. Pero manami ka uniform. O galing kiti sponsor sang isa ka soft drink company. Uniform ang ila sininga kiosk bala. Ginbutangan nila sang trapal. Pagkatapos palarihos. Tamo, ang kolorya is neon ang color. Kabalo naman kung ano soft drink na neon ang color niya. Neon green. I-check tabi si Matineon si Katropa Romel Paclibar. Aragin siya sa 𝐷𝐢𝐭𝐡. Daw pa ila-ila kay Katropang Ira kay Katropang Beya sa oy nagikunos ang ibanda. Katropang Romel, kamusta dira sa may Haro Plaza, Katropa Romel? Ano gusto mo? Duster kung pajama? May nabaligya na ko no nga okay nga panty kag brefaw. Ngara eh. Nalabhan wa ay. May buho-buho kung plain lang ang ipis nga ginaon. May ara da nga no Katropa Romel ha. Tawag nato sini air cool. Subong Katropang Jusel, medyo sako ng mga naka-display. Sang okay-okay diri, okay-okay ang baligyan sapatos,
Nga ukay-ukay man. Tapos sa piyak, do may ginpahamtang silang do van, kabaligyan sang shake bala. Katropang Josel dito sa punta. Pagkaon naman niya, drinks naman niya. Dito niya sa part sa ulunhan sang Haro Evangelical bala. Dito nila ginbutang. Inang ginalikuan dara maglibot sa Pagkadukas Palasyo. Yes, may harang milk tea, Diyos ko sa milk tea, tapos pagkaon. So kung namang pagkaon, diri nila ginbutang sa atubang sang katedral nga side. Oo. Lapit sa may ginabaligya, bibingka, bla? Naplastaran na sa unhan ni Muling sa una, bla. Sa kilid sang Belfry, na pagliko mo gidhalin sa may Ted's Katropa Romel, pagkaon man na display, pagkadto gintos punta to sa likuan sa Evangelical Church to. Sa tubang sang payos, panadiya Katropang Josel, tanom, mga plantitas. Tanan niya plantitas and plantitas. Ang area na da, tanom na da tanan. Sa unang kaplastar na da, marmol nga lamisa. YD. See. Tanom lang. Okay. Halin diri sa corner gate, tubang sang payos, pakadto sa tubang sa simbahan sa katedral tanom. Okay. Halin naman sa piyaka portion sa simbahan, kung magatubang ka sa simbahan sa wala, pagkaon naman pakadto dito sa may Haro Evangelical. Ang dito naman niya sa tubang sa palasyo, parking lot. May parking spaces. Kay may parking spaces dira. Tapos halin naman diri sa tubang sang lady, may ari din nga may portion nga may pagkaon. Okay. Tapos paglabot mo sa tubang sang land bank, ukay-ukay na. Hasta na dito sa may atubang sang land bank sa pihak kag sa atubang sang TEDS. Batsoy. Kon amo nag letter L. Nag-eskwela, nag-letter L ang ukay-ukay. Kung among the entire stretch sa tubang sang TEDS ay naparkingan da pick-upan pasahero sang Haro CPU kag Haro Liko lunsay na da ukay-ukay. Amoning sa tubang ko subong ukay-ukay ni. Kag hasta diri sa tubang sang Land Bank sa Rizal Street. Yes. Halin dira sa tubang sang Land Bank pakadto ka didto sa main entrance and exit sang plaza Katropa Romel. Okay. Amo na ang dira sa tubang sang atong video ang land bank. Okay na dira. Grabe ba? Tiyang sa punta dito pakadto sa Lady Supermart. May gin-install sila nga ka telcos nga tent. May nakita ko gina dito may kabaligya do tawag niya do ginaputos bilang hotdog. Mga pagkaon man. Pagkaon man pero hindi ko sure kung pagkaon tanan. Pero may ara dito nga naka-display. Oo. Kay ti ang iban Katropang Josel bakante pa wala pa si minakasulod. Kay ti ang 𝐁𝐔𝐋𝐿 o kun ang tent may arkila ni sa syudad mo. Oo. Kada tent. Daw ABC nagadumalas na dere. Oo. Pero ang tanan niya tent ini palibot Katropa Romel uniform iya sang soft drink company. Oo. Iya ka soft drinks iya ka telcos. Nami man tanawon kon uniform Katropa Romel no, parang walang lamangay. Kag tahom lang tanawon, unay dati insidente sponsor na laban-laban siguro magluwas sa libre ina ang tent sa pagpagamit. May something pa na guro para sa mga organizers man daya. Posible do sponsor nila. Pero nga damo-damo gidyang ukay-ukay Katropa Romel House. Sa ukay-ukay buta malo ni halin sa tanan nga edad pakadto sa babae lalaki pakadto tigulang may arada. Oo Patadyong lang guro wayday. Ay ko kita patadyong di pero amot lang may patadyong. Pero ginpamangkot ko ang mga nagabaligya diri. Nakaro istorya kita kay ina Katropang Josel. Okay ko gawa ko no ang bintahan ay halin pa sang pagkasugod nila sang Miyerkules hasta subong. Madugangan pa na binta nila karon kay Katropang Ira kay Katropang Beya. At laban-laban gid gina-expectar Manila nga madamo ang tawo was Sabado Domingo kag sa fiesta gid ya Katropang Josel. Now, as far as ang ila gina-occupy nga espasyo, naintindihan ta may footwalk
or ano naton, ang kilid sang plaza, may footwalk nang ginbutang mo. Din sila nagplastar, occupied ng footwalk. Sa kalsada, gid sila ya. I Ang see. footwalk, ari ang footwalk ko. Oo. Footwalk niya. Aragid sila ya sa kalsada, do mga lapit isa ka lane ang ilangan nakuha. Pero at least organized, no? In short, ang mga manugbakal, hindi na kinanglan ma-expose diri sa salakyan nga basi kung masagairan pa sila sa karsada, dira sila plastar sa footwalk. Hindi na. So amo ni ang sitwasyon nila diri. Kung diri ka sagwa sa maglibot ka sagwa, man gihinay-hinay man yang mga salakyan. So amo ni damo na nagkabakalo. Actually, one way na dap, no? Katropa Romel, which is 6 lanes if I'm not mistaken. 6 lane, isa gid ka lane ang nakuha nila. Oo. Damo nagpamakal, temprano pa ni, alas 9:46 pa, damo nagpamakal, damo gapili na, no? Tiyang iban, naga-jogging di sa plaza. Nakita ko kay Kina, isa gid ka, ang grupo sang Sumba. Ang una ginila nga mga customer dahil kinakatrapang Josel. Oo. Pero nami man ang quality ang katropa Romel, barato na. Okay man, nagpili ko nga ni sapatos, ang 1,000 may 3 ka nakabilog. Grabe ha. Daw Japan ba? Isa mo kalapad, duha nak sapatos ba? Ang jacket may ara nga depende sa man sa jacket design kag sa kapagunon. May ara man diri nga jacket nga may tag 250, 300, 400, ang pinakataas 600. Depende sa klase. Sa mga mga pantalon may ara nga 500, kung branded 500. May 400 man amo man ang mga jogging pants katropang Josel. Pero hindi man gid apektado abi ang traffic flow katropa Romel nang makatuga bala sang pagpugok sang salakyan. Kay nandiyan tang gamay sini nga karsada ari diri sa tubang sang Lady Supermarket Rizal Street na pakadto diri sa Land Bank. Hindi man gid gali kay kung kaisa nagapugok diri ang traffic bangod nga diri ang loading ang unloading sang CPU kag Liganes. So ang mga halin sa CPU nga mga salakyan nagapugok diri katropang Josel, pero habal sang auxiliary hindi magina siya kuno magtiner kay once nga mag-ulood to na mga pareho alas 10, alas 11, alas 12 tawhay na diri katropang Josel. Idugon nila dito ang loading kag unloading pagadto sa Commission Civil katropa Romele. Isa kay ti kung nita magsala daw 4 lanes lang na sa tubang sa Lady Supermarket Tropa Romel. Ginoccupy sa mga manogbaligya ang isa ka lane, so 3 na ka lane ang bilin even though one way na da. Pero ang pihak ka lane dito sa side sa Lady Supermarket gina-occupy as loading kag unloading area sang mga Liganes kag Haro CPU nga mga jeep magluwas sa mga nagapasaway nga sa tunga sila karsada nag-unload. Kaya mo ginakalabanan abi katropang Josel kapin pa ko na bamo ang diri nga lugar ang atubang sang Lady may taga ang biyahe Haroliko diri man adi Ongka Liganes. Biyahe Liganes. Tapos iban private man nga mga salakyan. So dapat tindugan na sa traffic aid katropa Romel to ensure nga hindi magpulugok na kang mag-double park. Ang problema ugaling kay naga-waiting ang ibanda nga mga jeep kagabi nagugtas ko dahi. Makon mo na mapanaog sa pasahero ya sa tunga pituhan mo balik doon ya pakangapatyagan mo daw tudson ya kasang panulok ya bla. Mo lang na ang illegal park na bla kun sala na ang pag-ariya sang sa ila pasahero sila pa na yang medyo do lain pa panulok mo. Ang problema sina kay dapat kung mag-load or unload ka sa pasahero. Pag unload mo sa pasahero, dapat diretso ka. That's why nga I don't know kung anong pananaw dari sang traffic management nato sa syudad nga separahon nila ang loading kaysa sa unloading para hindi magsilinamong tao nga may nagapanaog, may nagasaka kung kaysa nagaka-delay. Kay kung lain ang loading, ma-load ka lang dara, kung unload ing imo iya himuon dito kay punta. Oo. Diba? Kung unload papanaog ka lang kung
mag-loading kaya ati pasaka ka. Parehas blood dito sa ano katropa Romel. Ngaling kiti dito yak dasig no. Nakapahungkong ka man, di ba? Loading kagan loading nila gatupad malana. Pero hindi ka kadulog sa loading nila kung ma-unload ka. Laban-laban, tikitan ka ka CCTV. Laban-laban eh. Mm. Tiyan mo na diri ang sitwasyon. Ti subong ginapanghawanan diri sa mga taga traffic management. Kiti ang diring area sa Rizal, may-ari po na din ginaparkingan katropang Josel sang palapago bitoon mo. Oo. Ang sa punta jeep, da? po, Sa punta? Mm. So pull out sila diri. Ang diring area sa tubang sang lady, tiyan mo niya ang Haroniko, tagbak. Pero diri gyapon sila. Nag-unload kayo nag-unload. Ang diri Kabalo ka kung din ka pwede kasakay sa bituon nga tawhay? Kadto ka sa Robinson sa Aro? Oo, pwede man. Oo. Ay ginato ya. Kaya dito ang mga units nila katropa Romel nag-standby iba ni. Oo. So ang diri sa tubang sang lady, ang kautod, halin sa tubang sang Rose Pharmacy, pakadto dito sa may lady, pagkaon. Mga pagkaon naman niyo. Mga sugba-sugba? Oo, sugba-sugba. Mga shake-shake. Pero tugo lang na, take out lang, tugo ka tropa Romel, hindi pwede. Wise lalamisa. Kaya ang ilang Fiesta Food Festival, dito sa likod, sa may butot balat, balasang una. Sa espasyo sang butot balat? Oo. Dito ang mga ilimnan? Dito. Okay. Sa may kilid sang lady sa likod, tubla ka tropang Josel. Gintol-tol mo gida? Oo, gintol-tolan ko gita parang may pistohan si katropang genre, nag-apas gito siya sa akon mo. Why sound system danoy? Why? Wala di sound system. Abi aguro may ara kay may tinipon-tipon naman kag may tent. Why di sound system. So mo na diyang sa may atubang sang lady sa supermarket. Kung mo basi plano mo kun mo hakwaton ni kumo dosik ka mga speakers de kun mo pwede taman plastar daw Mas bagay kin kayo yan ang ang Twitter. Oo, tiano. Idolong ko siya pero basta hindi na kuya magupod sa iya. Lisensya ta kay Mayor sa Trenyas butangan ta da mini sound kon. Pwede Oo. Oo. Tinag-apas gid siya tulong niya gid ang food festival, tika to sa likod. Lain lang galing sini kay kon may sound base kon ako bla pangitaan niya ara si Jan Reda. May lang kon mangitang aras Jan Reda, pero kon maghambal lang aras si Papa da. Laban-laban gid daw kilala ko gid mangita sa iya mo. Laban laban. Te maorder naman ta to. So, ako na katropa Josel, ang sitwasyon diri sa Guaya, sa palibot sang plaza. Tapos, buwas, may palagwaon diri sa tunga. May coronation? Di daw pageant. Beauty pageant? Oo, search for Harok Queen. Timing ba? Duty katropang Jan Ray ba? Oo. So, diri nila ibutang ang rampahan sa tubang sang fountain, sa likod sang fountain, I mean. Bali, kundi open? may fountain diri. Open. Ginbutangan nila diri sang duwa ka daw tent niyo. Nga himuon nila nga dressing room. Okay. Pero ang ila gid rampahan, amuning sa tunga ni bla. Bali ang background nila is fountain. Kay tikon gabi ang fountain colorful na di katropang Josel mo. Kung So bali ang plastar mo da subong, diri sila matubang sa imo. Yes. Tapos alikod sang daw kubo-kubo na bali fountain. So amo ni. So dira sila. I-open lang na, why na baral ha? I-open lang na ha. Pamangkot ko gani kay na. Siling ko kay ang Bermuda may ngala no? Don't step on the grass. Ambot na pungga nila ang tawo nga malantaw diri katropang Josel. Kay basta pageant tamo na yung mga supporters mo. So amo nang butang nila nga rampahan ang do may kubo-kubo na. Tapos pihak amo nang dressing room. Ang background nila amo nang fountain. Kay may suga na dira siya tapos ang tubig nga nagagwa sa hose may color.
Oo. So manang himo nila nga background. Bali ang drinaamtangan ko di amon ding audience. So Ate, ang audience sa mga ano lang, may sa may simento lang. semento, may tiles. Oo. Pero hambal ko kina sa nagapanglimpyo dire kung paano nila o nabutangan nila baral, railings. Hambal niya wala kami kabalo sa organizer kung paano nila pero pwede siling ko pwede matapakan ang Bermuda. Siya pwede man ito matapakan. Pero may ngala, no? Oo. Ang sunod siya na katropa Romelis, may bastante bala nga basurahan da. Amo lang na. Ate Arada may basurahan. Stubang mo na may basurahan, no? Isa. Kasok po nanay lang. Oo. Damo basurahan ko sa basurahan. Ang pamangkot, kabalo sila maghaboy sa basurahan. Muna galing problema sa aton nga mga Pinoy kunari kita diri sa Pilipinas kay mga don kag donya kita eh. Oo. 'Di ba? Amo na problema. Mga don kag donya. Ihaboy ta basura ta because we are thinking all the while nga may masunod sila manilhig. Oo, kasi ang Haro Plaza may assign nga street sweeper sinari katrapang Jusel mo. Maski adlaw na pero sinisubong may aragyapon nga nagapanilhig sang mga nagakapalit nga dahon sang mga kahoy dire. Pero guwapa na gid man ang Haro Plaza, no? Oo. Pwede na maka-date dira, no? Tapos may matching pa na nga instrumental music. Aba, may arada may mga speakers? Oo. Aba? Nag-may sa mga music kay nato nga nabatian ko sa piyak. Pero diriya sa may fountain wala. Pila na ihan sina dira nagsabtanay katropa Romel, no? Amo lang nang way takabalo kung pila kabilog kag kung pila na kabilog ang nahagadan di. Ti kon nagsabtanay sila kag makabata sila sa ulihan, ano pangalan nila kay sa Haro Plaza nagumpisa gugma nila man? Candelaria eh. In short ni kon short ni mo Kandi no? Kandi. Kandi. O si Kindi. Oo. Oo. Senyora Kindi. Mm. May mga ano sila din, may mga speaker nga palapitan tab lang speaker. At sa dito sa may opisina sa study. Aba, ang speakers nila ginbutang nila sa mga sa kahoy. sang mga Bermuda grass. Oo. Ay, sige patindog nila. Okay. Time will pass and tears will fall. Ay, hindi ka magsabat kung di na pamangkot ka. Oo, mambal nga. Anong kanta to? Oo. Ako ay kumbalo ng title. Golden memory. You're the king and queen. Oh, you're the king and queen. Okay. So ti laban-laban sila pagtukar sang king and queen na karon, you're the king and queen. Ara na team song ta. Kilid sa speaker, may pulungkuan, no? Okay. Kung gabi. Kaya iti subong hindi pa pwede mapungkuan kay init pa. Pwede ka Pero request? may mga aras speaker nga sino sir? Sinong operator sini sir? Di na operator sini. Oo, sa music. Isang policies na pamprogay ang music na aranda pati continuous man ang music. Bali. Sige lang. Sige lang. USB lang gurong ginagamit. Tikon mo may naghibi pa man, may naghibi na sa music daw ay. May naghibi na din sa music. May naghibi na din sa music. Sa kasubo sa music. Bali may ano sila buwas, may beauty pageant. Ang Bermuda ni paralan pa ni. Do buwas pala, buwas so. 31. Oo. 30 subong mo. Si buwas pa. Paralan pa ni nila or Why ko idea kay ang talsit na binagatuan. I mean bala buwas kung may crowd dira maglantaw. Diin sila pwede sila katapak sa Bermuda o kung dira lang sila sa may simento. Kaya inspector lang tayo namin. Papamangko. Ato itong inspector namin. Oo, at arin mas lagi na libot sugata ko sa gina. Damo na naga-date da. Damo ka trapang Jusel. Iban dinahimo man ganin, iban din nga liguyan kun daw alang-alang. Oo. Kaya ti ano base bila ma-damage sang mga tanom. Kaya ginawa na sang iti ginabunyagan na kagina mo. Ang pulses, ang inspector sang pulses, ay kaya nga palses nga kontraktor.
contract. Inspector lang. Sila ang nag-maintain at sa ano. So ay lang sila kabalo kung barala nila, kung baka nila railings. So sa babaw naman ang ginaobra CR na, sir? Wala pa man na. Sige lang, sir, sige lang. Sabi ko kung narad ang operator, ma-requestan ni kami ni katropang Alex, ano? You're my Valentine. May nagapaandar lang, tapos continuous na nakatropang Josel, balik-balik lang siya. Naka-USB. Naka-USB. Ari ding iyang linya, ang iya galing nga amplifier, dire kanaduhan nila. Dire sa tunga-tunga mismo, sa tubanggit sang monumento ni Repisayna. Okay. So dire ang ilang amplifier. So man katropang Josel, ang sitwasyon dire sa palibot sang Haro Plaza sa palaboton nga fiesta ni Senyora La Candelaria, katropang Joseph. Upo dire kay katropang John Ray Bertis, ini nga balita ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang Romel, Paklibar, XFM News. Dari si Katropa Romel, kita nyo naman doon na katahom ang Haro Plaza, no? After nga na-remove dira ang covered gym, pagkatapos gin landscape, katahom na subong sa Haro Plaza, and may open ining beauty pageant tomorrow. Dira ibutangid sa tunga, kundi daw may dara canopy bala nga open. Magluwas ining sa tunga gid nga makita ninyo. Atong daw canopy kay nga open ang apat ka side. Dira marampa ang tanan nga magapasakop sa beauty pageant buwas sa gabi. Ang background nila ang fountain area nga naga-andar na pagkatapos may lighting effects tahom, no? Bastante naman sa basurahan, kabay pangatindi ang mga nagtambong na mga don kag donya. May kon kaysa daw kasuluya bla. Daw namin na lang hambalon nga way gani garapta ni mga don kag donya naging saktual nga pangabuhi, pero ining mga batasan don kag donya hambal nga kung bagay intindihan mo hambal kon kaysa kiban hindi gani siling ka panarapok sipon niya pagkatapos niya basura ya haboy pas basurahan. Abi pa disiplina kita, ladies and gentlemen, aton man lang ya lugar kita man lang gihapon muhian. Sa kay Ma'am Dali Iraya, good morning gid. Sa kay Ma'am Kizona Ramin niya, good morning katropan Josil. Kay Miga Eunice Gumban, kag kay Ma'am Aloha kag sa tanan, good morning and thank you for listening diri sa XFM. Way na kita tiyempo sa ato sa nga pagparaga dis Turbo Time, Turbo Dietary Supplement for Men, 30 minutes before ang loving mag Turbo Dietary Supplement for Men. Nami gali ang drone shot bala sang Haro Plaza katropang Alex, no? Katahom makita-an mo ina. Actually magsakay kasi eroplano, makitaan mo ni katahom sang Haro Plaza kon didto sa babaw eh. So salamat gid sa inyo sa nga pagpakigupod sa ato sa nga pagpangaragad sa Palatuntunan Bullseye. Sa technical side, upod ta sa Sinimatineon si katropang Alex Saspa. Para sa XFM Radio Patrol Iloilo, ako naman si katropang Josil Banyas, XFM News. XFM. Mga katropa, exciting dito! Umaga pala